Հայ Աստղերը հաղորդաշարը Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Radio Stars-էն։ Կշտացել եմ քո սիրուց, մտածում եմ ես։ Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հաւատարիմ հետեւողներ, սիրով կը տեղեկացնենք ձեզի, թէ հայ երգի սպասարկու երգիչ Ներսէս Ատուրեանը Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանի հիւրն է երկուշաբթի մայիս 5-ին Radio Stars-էն։ Արի, արի, նազերով, երգս քեզ տամ վարդերով, արի, արի, խաղերով, երգս քեզ տամ վարդերով։ Ներսէս Ատուրեանը պիտի խօսի հարցազրոյցի ընթացքին երգարուեստի առաջին նախաքայլերուն մասին, պրոֆեսիոնալ ձեւով երգելու որոշում առնելու, երկրէ երկիր տեղափոխուելու, անձնական երգերու, ինչպէս նաեւ տարբեր լեզուներով երգելու մասին։ Պաղուն բուսածն ալա ես, հազար տեսակ բոյն ունես, ես քեզ համար ջան կտամ, դու իմ սրտին գոհարն ես։ Հետեւեցէք հարցազրոյցին ուղիղ եթերով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն, կէսօրէ ետք ժամը 1-ին Լոս Անջելեսի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 12-ին Հայաստանի ժամով։ Դու սիրում, շատ սիրում, աննման աղջիկ ես դու, չարաճճի նայուածքներով շատերի սիրտը այրում։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, սպասեցէք հայ երգի սպասարկու երգիչ Ներսէս Ատուրեանին հարցազրոյցը երկուշաբթի մայիս 5-ին Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն։ Երազում եմ այն օրուան ես, որ դու նորից հետս լինես։ Իւրաքանչիւր երկուշաբթի, ինչպէս վարժուած էք, թէ երբ ժամը 1 կ'ըլլայ, կէսօրուայ, կը խօսիմ Լոս Անջելես, Քալիֆորնիոյ ժամով, ես անպայման պէտք է բացակայիմ կարճ դադար։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ կը վերադառնամ հիւրիս հետ։ Իսկ այսօր պիտի հիւրընկալեմ հայ երգի սպասարկու երգիչ Ներսէս Ատուրեանին, որ շատ լաւ պիտի ծանօթանաք իր մասին, առաջին նախաքայլերէն մինչեւ այսօր ինչ յաջողութիւններ ունի, երկրէ երկիր տեղափոխուելով ինչ դժուարութիւններու առջեւ գտնուած է, որ մէկ լեզուներով կ'երգէ, ինչպէս տաղանդ ունի, որ մէկ երաժշտական ընտանիքի զաւակն է եւ շատ այլ տարբեր նիւթեր։ Եւ ես ունիմ իրեն երկու անակնկալ նկարներով։ Բայց նախ լսենք գաւառական երգերու շարան մը Ներսէս Ատուրեանի մեկնաբանութեամբ, որպէսզի բացակայելէ ետք վերադառնամ հիւրիս հետը։ Սպասեցէք մեզի։ Կը լսէք Radio Stars, Radio Stars, Radio Stars։ Հայր ջան։ Այ Ներսէս, այ։ Ծափ, ծափ, ծափ։ Հայր ջան, քէֆ, քէֆ, քէֆ։ Գնացինք, Ներսէս ջան, գնացինք։ Տեսաք որքան ուրախ կը ժպտայ։ Մէկ կարճ վայրկեան մը եւ կը սկսինք հարցազրոյցը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Հէ, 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 հէ։ Շատ գեղեցիկ գաւառական երգերու շարան մըն է, որ մեկնաբանած է Ներսէս Ատուրեանը, բայց ամբողջովին եթէ պիտի լսենք, երկար մի ժամանակ կ'ուզէ։ Ուրեմն, յարգելի Ռատիօ Սթարզի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, բարեւ, սիրելիներս։ Ահաւասիկ կրկին անգամ մը եւս եմ ձեզ հետ նոր հարցազրոյցով մը, ինչպէս նաեւ նոր տաղանդաւոր հիւրով մը, որ ծնած, ուսանած եւ հասակ տուած հայատրոփ Հալէպ քաղաքի մէջ, Սուրիա։ Ծնողական հօր եւ մօր կողմէն լաւ ձայներ ունեցողներէն ոգեւորուած եւ ներշնչուած ըլլալով, որոշած էր ըստ երեւոյթին լաւ երգիչ դառնալ ապագային, որ արդէն է ներկայիս։ Փոքր տարիքէն արդէն երաժշտութիւնը գրաւած է զինք եւ ունեցած է փորձառութիւններ, ինչպէս նուագած է ֆանֆար, այսինքն շեփորանուագ, հարուածային կամ այլ տարբեր գործիքներով, ներառեալ ծառայած է ակումբի երիտասարդաց եկեղեցւոյ երգչախումբը։ Համառօտի ներկայացնելէ ետք, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, պահը հասած է հիւրընկալելու հայ երգի սպասարկու, յարգուած եւ սիրուած երգիչ Ներսէս Ատուրեանը, փափկիկ ձայն ունեցող, գողտրիկ ձայնով բոլորին գրաւող հիւրս, բարի եկած էք Հայ Աստղեր հաղորդաշարին։ Բարի կէսօր մեր երկուքին համար։ Չենք Բարեւ, բարեւ, Սէյֆի ջան, ինչպէ՞ս էք։ Ես շատ լաւ, իսկ դուք։ Մերսի, շատ շնորհակալ եմ։ Նախքան սկսելուս կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել քեզի եւ քու խումբիդ, Ռատիօ Սթարզի անդամներուն բոլորին, որ ինծի հիւր ընդունեցիք, այսինքն ձեր ռատիոյէն։ Վստահ։ Ետքը, անշուշտ, ուրախ եմ, որ այսօր ներկայ եմ, ձեր հետ միասին կը զրուցենք։ Ես ալ նոյնպէս անշուշտ նախ շնորհակալ եմ, թէ հրաւէրս ընդունեցիք եւ բարի եկած էք։ Այսօր բոլորը լաւ պիտի իմանան ձեր մասին, լաւ պիտի ծանօթանան երգիչ Ներսէս Ատուրեանին, երգարուեստէ դուրս անշուշտ, առաջին նախաքայլերէն, ձեր երկրէն, ծննդավայրէն, մինչեւ ցարդ ինչ յաջողութիւններ ունեցած էք եւ ուր կ'ապրիք ապագային։ Այս բոլորը պիտի խօսինք հանգրուանով։ Նախ անշուշտ ես միշտ առիթը կու տամ հիւրիս առաջին նախաքայլերու մասին սկսելով։ Իսկ ձեր պարագային կ'ուզեմ գիտնալ նախքան տարբեր նիւթերու շուրջ խօսիլը, որքան կարեւոր է երաժիշտ ընտանիքի անդամներ ունենալ ոգեւորուելու համար։ Այսինքն, վստահ որ դեր կը կատարէ երաժշտական մթնոլորտի մէջ մեծնալը, շատ մեծ դեր ունի անշուշտ։ Կարծեմ, իմ կարծիքովս կը ձգէ, որ այդ երեխան միշտ մուզիկով, երգով խանդավառուած մեծնայ, այսինքն իր կեանքէն բաժին մը կը դառնայ այլեւս մուզիկը։ Այո։ Եւ ինքը արդէն իր մեծացած շրջանին մէջը կամաց-կամաց կրնայ, եթէ որ սիրէ եւ ուզէ շարունակել, կրնայ երաժիշտ մը ըլլալ կամ musician մը դառնալ եւ լաւ ապագայ մը ունենալ, այսինքն։ Երաժշտական մթնոլորտը ազդեցութիւն կ'ունենայ, նամանաւանդ երբ որ փոքր տարիքի է, կ'ըսեն թէ փոքրիկ մը շատ աւելի ուշադրութիւն կ'ընէ այսպէս բաներու, որ քիչ ետքը անշուշտ հանգրուանով պիտի խօսինք ինչու ես երաժշտական մթնոլորտ կամ ընտանիքի անդամ ըսի։ Ձեր փոքր տարիքէն իսկ, Ներսէս Ատուրեան, երաժշտութիւնը եւ երգը գրաւած էր ձեզի։ Ինչպիսի՞ յիշատակներ ունիք Հալէպի մէջ սկաուտական, որովհետեւ երաժշտութեան հետ կապ ունի։ Հիմա կրնամ ըսել, արդէն մենք մեր ընտանիքին մէջ, ես գիտեմ չեմ գիտեր, ամէն շաբաթավերջ ունեցած ենք հաւաքոյթներ տունին մէջը։ Միշտ ուտել, խմել, խանդավառ, մուզիկ, երգել, պարել, ցատկել, անանկ եղած է։ So արդէն հոնտեղէն արդէն որոշ չափով տպաւորում մը ունեցած ենք մուզիկի, ականջի սրութիւն եւ այլն, ասանկ անանկ։ Այո։ Իսկ երբ որ սկաուտական շարքերու մտայ, ՀՄՄ-ական եւ միեւնոյն ատեն եկեղեցական երիտասարդաց անդամ էի, հոն առիթ ունեցայ, որ ինծի, օրինակ, աստիճանաւորման երեկոյ մը կ'ըլլար եւ այլն, ինծի մեներգ մը կու տային, մեներգ մը ընել եւ այլն, ասանկ անանկ։ Այո։ Անշուշտ կ'օգնէին ինծի, որ ասանկ պէտք է երգես, այսպէս պէտք է երգես եւ այլն։ կեանքի էքսպերիենսներով, բաներով, որոշ չափով երգելը սիրեցի, երգելը սորվեցայ, անշուշտ ձայնն ալ կայ ըսելով արդէն եղաւ աս ամէն բաները, թէ ոչ շատ դժուար պիտի ըլլար։ Ետքը, կրնամ ըսել, դպրոցէն ալ կախում ունի, որովհետեւ ես Զուարթնոց վարժարան, նախակրթարան գացած եմ։ Այո։ Կաթողիկէներու կը պատկանի Զուարթնոցը, դպրոց եւ եկեղեցի միեւնոյն բան է։ Հոն կրօնական դաստիարակութիւնը զօրաւոր էր։ Այո։ Շաբաթ անգամը մեզի, դպրոցի մէջ, շաբաթ անգամը մեզի համար պատարագ կ'ըլլար աշակերտներուն, առաւել կիրակի եւ այլն, կ'երթայինք եւ այլն։ Եկեղեցական շարականներն ալ օգնած է։ Ամէն կողմէն նայիս նէ, ամէն կողմէն երաժշտութիւն մը կայ, շարական մը կայ, խումբ մը կայ եւ այլն։ Այսինքն, ձեզի տպաւորած է արդէն այդ փոքր տարիքէն, բայց, Ներսէս Ատուրեան, ֆանֆարը ալ աւելի քաջալերանք տուած է ձեզի երաժշտութեան հանդէպ, կամ, ինչպէս որ ըսիք, դպրոցէն սկսաւ, ընտանիքէն սկսաւ, ֆանֆարը աւելի քաջալերեց ձեզի։ Հիմա, այո, ֆանֆարը, անշուշտ, 7 տարի ֆանֆարի մէջ մնացած եմ։ Մօրս հօրեղբայր, Աստուած հոգին լուսաւորէ, եղբայր Տիգրանը։ Այո։ Մեզի կ'առնէր, կը հաւաքէր բոլոր ընտանիքի երեխաները եւ այլն, կը տանէր ֆանֆարի փորձերու։ Պէտք է նուագէք, պէտք է եւ այլն, շատ կը քաջալերէր մեզի։ 7 տարի մնացի, թմբկահար սկսայ, թմբկահար եղայ եւ ատկէ վերջ փողային գործիքներու փոխանցուեցանք։ Այո։ Բայց այդ 7 տարուայ մէջ չափը սորվեցանք, ականջի լաւ լսելը սորվեցանք։ Սրութիւն։ Անշուշտ, անշուշտ տպաւորած է ատի։ Մինչեւ այսօր, մինչեւ այսօր աս տարիքին հասած եմ եւ դեռ ամէն ինչ կը յիշեմ ֆանֆարի մէջ, չափը, չափին, տեղը, տեղին, նշանով եւ այլն, մեզի նշանով բան կ'ընեն, որ ասինչ երգին պիտի մտնաք ըսելով եւ այլն, ամէնը շատ լաւ կը յիշեմ։ Մանկութեան ունեցած միշտ յիշատակները կը տպաւորէ, որքան ալ հասուն տարիքի ըլլանք, բայց մենք միշտ պզտիկ ենք, 23, 24, Ներսէս, աւելի չենք, բայց միշտ այդ փոքրիկ տարիքէն մեր ունեցած յիշատակները այդքան կը տպաւորէ, թէ ինչպէս թէ ըսի, որքան ալ հասուն տարիքի հասնինք, անպայման կը վերյիշենք եւ ուրախութիւն կը պատճառէ այդ մէկը։ Այսօր կ'ըսէք երանելի են այդ օրերը, կամ կ'ըսէք ամէն տարիք ունի իր անուշութիւնը, հասունութիւնը եւ իր լաւ օրերը։ Այո, ինքը ամէն տարիք ունի իր հասունութիւնը, իր լաւ օրերը, ատի շատ շիտակ բան մըն է, բայց ես եւ իմ տարեկից սերունդը, կարծեմ թէ մենք ամենաբախտաւոր սերունդը եղած ենք, որ հիներէն եւ հինի եւ նորի միջեւ ենք, այսինքն։ Այսինքն, 80-ական թուականներու եւ այսօր 2025 ենք, տեխնոլոգիան բաւական փոխուած է այս վերջին 20 տարուայ մէջ, երկու կողմն ալ վայելած ենք, այսինքն։ Լաւ օրերը անմոռանալի է եւ երբ կը վայելենք, անմոռանալի կը դառնան։ Անշուշտ։ Իսկ որովհետեւ դուք ըսիք, ակումբի երիտասարդ այդ եկեղեցական ծառայութիւնը որ կատարած էք, աւելի մանրամասն հաճիք ձեզմէ իմանանք, որպէսզի ձեզ սիրողներն ալ աւելի լաւ ճանչնան, ինչպէս եւ երբ սկսաւ, ով քաջալերեց։ Հիմա, ակումբի բաժինը, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, որ դպրոցը երբ որ վերջ աւարտեցինք եւ այլն, անկէց վերջ հոն արդէն երիտասարդական միութիւն մը շինած էին, այսինքն մեր վարիչները, ըլլայ վարդապետի կողմէն, ըլլայ պատասխանատուներու կողմէն եւ այլն, ատենապետներու կողմէն։ Ընտանիքները, ընտանիքներու քով, այսինքն, կ'երթային, կ'առաջարկէին, որ ձեր երիտասարդ, երիտասարդուհիները թող մօտենան մեզի եւ ակումբ, օրինակ, կազմակերպենք։ Այո։ Ամէն ինչ կը սորվէինք, այսինքն, ըլլայ կրօնական, ըլլայ հայոց պատմութիւն, ամէն շաբաթ պրոգրամ մը կար, որ այդ չի ցրուին ըսելով, մանաւանդ Հալէպի մէջ, այո, այդ թուականներուն ամէն միութիւն իր գործը ըրած է, այսինքն, չեմ կրնար մէկ կողմանի խօսիլ։ Ամէն միութիւն իր երիտասարդութիւնը հաւաքած է, իր հայութիւնը պահած է եւ կատարեալ ձեւով։ Այո։ Անոր համար որ այսօր հալէպահայ մը տեսնես նէ, մանաւանդ որ 20-30 տարի է քաղաքէ դուրս է եւ այլն, կը տեսնես թէ կ'ըսես երէկուայ նոր եկած անձ մըն է, գիտես, անանկ կը խօսի, անանկ, ապրելով այդ որովհետեւ base-ը դաստիարակութիւնը իմ կարծիքովս զօրաւոր եղած է, որ չեն մոռնար, այսինքն, կը մնայ։ Ամէն բանի հիմը կարեւոր է այսօր, երբ հիմը ճիշդ է, հիմը լաւ է, հիմը պինդ է, ուրեմն ըսել է, թէ անպայման այդ մէկը կը շարունակուի։ Ժամանակին, որ ըսիք, հաւանաբար այսքան ցրուած չէր հայութիւնը, ալ աւելի հայութիւն կար, հաւանաբար այդ պատերազմական օրերը չի կար, խիստ օրեր չի կային, խիստ կառավարութիւն չի կար։ Այն է, որ իմ կարծիքովս ես, որովհետեւ բնաւ Հալէպի մասին գաղափար չունիմ, բայց այսպէս միտքս բարձր ձայնով ձեր հետ կը բաժնեմ, որպէսզի, եթէ ճիշդ է կամ սխալ է, հայերը աւելի իրար բռնած պէտք է ըլլային այդ ժամանակին, որովհետեւ ցրուած չէին կամ, ըսենք, տարբեր երկիրներէ, այսպէս, սփիւռքի մէջ չէին, Հալէպի մէջ կը գտնուէին։ Անշուշտ։ Հիմա կրնամ ըսել, Հալէպ եւ Լիբանան գրեթէ նոյն դասակարգի բան եղած է, հայութիւնը պահած են։ Կրնանք մինչեւ այսօր ունինք հայ մամիկներ, մամաներ, այսինքն, որ դեռ լաւ արաբերէն նոյնիսկ չեն խօսիր, որովհետեւ միշտ հայերէն կը խօսինք, ուր որ երթանք եւ այլն, իրար քով գանք եւ այլն, միշտ հայերէն կը խօսինք ըսելով, անշուշտ մեր մամաները աշխատանքի բան ալ չեն ունեցած, որ դուրս երթան աշխատին եւ այլն։ Անոր համար միշտ հայկական, հայերէն կը խօսին արաբերէն, բայց իրար կը խառնեն բաները, բառերը, ինչպէս ըսեմ, տղայ, աղջիկ։ Աղջիկ, այո։ Նամանաւանդ մեր Լիբանանէն ներս արաբներու փորի ցաւն է, այսպէս պարզ ըսեմ, արաբներու փորին ցաւն է հայերը, որովհետեւ մենք կը տիրապետենք արաբերէն լեզուն ալ, ինչպէս հայերէնը։ Ես երբ որեւէ մէկ բան խօսիմ, ես չակերտի մէջ կ'ըսեմ՝ شئت أم أبيت، نحن أرمن وبنتقن اللغة العربية։ Այս կ'ըլլայ պատասխանս, որպէսզի իրենք իմանան, թէ այո, մենք հայ ենք, բայց կը տիրապետենք լեզուն ալ նոյն ժամանակ արաբերէնը։ Անշուշտ։ Մի մոռնաք, որ մենք շատ ճարպիկ ազգ մըն ենք բանի կողմէն, լեզուներու կողմէն, որովհետեւ, օրինակ, քէֆի երթանք նէ, քէֆ գիտնանք նէ, միայն մէկ լեզուի տակ չենք այդ գիշերը անցըներ։ Անպայման արաբերէն պէտք է ըլլայ, անպայման սպաներէն, ֆրանսերէն պէտք է ըլլայ, յունարէն պէտք է ըլլայ, յունարէնը շատ կարեւոր է։ Ահա, քիչ ետքը պիտի խօսինք այս լեզուներու տարբեր երգելու մասին անշուշտ, բայց այս երիտասարդ եկեղեցական խումբը կամ, ըսենք, ծառայութիւնը կամ երգչախումբը, արդեօք աւելի փորձառութիւն տուաւ ձեզի հասուն որոշումներ ունենալու համար կամ հասուն որոշումներ որոշելու համար։ Հիմա ակումբը եղած է ինծի համար, օրինակ, ոչ թէ ըսեմ երաժշտանոց, բայց առիթը կ'ունենայի ժողովուրդի դէմ ելլելու, օրինակ, 400-500 հոգինոց սրահի մէջ ելլել մեներգ ընելու, փոքր տարիքէն, ատի արդէն բան, այլեւս ամչնալ բանը, այո, կ'իջեցնէ, կ'անհետանայ։ Սթրեսը կ'իջեցնէ եւ այլն։ Այդ experience ունեցած եմ տարիներ ընթացքին այդ ակումբին մէջ, անշուշտ, եւ անշուշտ երգի փորձեր բաներ ալ կ'ընէինք, եւ միշտ կը հետեւէի, կ'ընէի եւ այլն, բայց երգի public-ի մէջ մտնալու համար ատի բոլորովին տարբեր բան մը եղաւ, այսինքն, հաշուի մէջ չի կար սկիզբը, որ ես պիտի օր մը օրանց երգիչ պիտի ըլլայի եւ պիտի սկսէի public երգելու professional ձեւով։ Այսինքն ծրագրած չէիք դուք ձեր փոքր տարիքէն, թէ կ'ուզէք երգիչ դառնալ, գիտնալով հանդերձ, թէ երաժշտութեան մթնոլորտով դուք մեծցած էք։ Կ'ուզէի, հիմա երազներ կ'ունենայի, որ կ'ուզէի օր մը ասանկ երգել եւ այլն, եւ ես տունը խաղցած ատենս մինակս, imagination-ս շատ զօրաւոր է ըսելով, երեւակայութիւններս կ'ընէի, որ կ'երգեմ կոր բեմը եւ այլն, ժողովուրդը ինծի կը դիտէ կոր եւ այլն։ Այդ բաները ունենալով, նորէն ալ չէի երեւակայեր, որ օրին մէկը անանկ պիտի ըլլայ իրական։ Արդեօք ամչկոտութի՞ւն էր կամ ինքնավստահութեան պակասը կար, կամ ի՞նչ էր։ Հիմա առաջին քայլը, որ ինչպէս եղաւ, նորէն ասանկ գիշեր մըն էր, որ մեներգ ունէի։ Ներողութիւն, պրոֆեսիոնալի մասին չխօսինք, որպէսզի քիչ ետքը տեղեկութեամբ խօսինք, բայց պատճառը ի՞նչ էր, արդեօք ամչկոտութի՞ւն էր կամ անփորձառութի՞ւն էր կամ ի՞նչ էր։ Կրնայ ըլլալ, որ ամչնալ ըսեմ կամ ինքնավստահութիւն, այսինքն հիմա պիտի ելլեմ բեմ եւ պիտի ելլեմ երգեմ, ի՞նչ պիտի երգեմ, անշուշտ։ Հիմա ես երբ որ մեներգը կ'ընէի, կ'երգէի, հայրենասիրական երգեր կ'երգէի, ոչ սիրային երգեր, ոչ քեֆի երգեր։ Okay։ Գիտես, անանկ բաներ կ'երգէինք, ատ միւսը փորձառութիւն կ'ուզէր կարծեմ, հեչ չէի մտածեր օր մը որ երգիչ պիտի ըլլամ ըսելով եւ այլն։ Եւ ահաւասիկ պատահեցաւ։ Ապագան ինչ կը բերէ, մէկու մը չես գիտեր։ Անպայման, ճիշդ է, միշտ կը մնայ անծանօթ ապագան, բայց լաւ աշխատելով, լաւ գործեր ներկայացնելով, որ արդէն շատ կարեւոր, քիչ ետքը նամակ մը կայ, ահաւասիկ Ներսէս Ատուրեանին գործ մը եկաւ Լոս Անջելես, քիչ ետքը կը խօսիմ անշուշտ, երբ նամակները պիտի կարդամ։ Շնորհակալութիւն, Արաքս, անպայման կը կապուինք խօսելու համար, բայց մենք շարունակենք դեռ մեր հարցազրոյցը, որովհետեւ խօսելիքներ շատ ունինք, դեռ երգեր ունինք, երկու անակնկալ նկարներ կան եւ տարբեր նիւթերու շուրջ պիտի խօսինք։ Վերադառնանք ձեր ընտանիքին, ձեր երգիչ հօրեղբօրմէ, որ այսօր անուն ունէր եւ ինք կ'երգէր, ապա երբ ամուսնանալէ ետք այդ որոշումը առաւ, ինք դադրեցաւ երգելէ։ Դուք ձեր երգիչ հօրեղբօրմէ, որ փորձառութիւն ունէր, ի՞նչ սորվեցաք կամ ի՞նչ խրատներ ձեզի, ի՞նչ խորհուրդներ փոխանցեց, տուաւ ձեզի։ Հիմա հօրեղբայրս երբ որ կ'երգէր, ես լսած եմ իմ ընտանիքէս, օրինակ, որ ամօթ կ'երգէր, այն ժամանակ իրենց ատենը սազով էր, սազով կ'ելլէին, կ'ելլէին, կ'երգէին եւ այլն, ասանկ անանկ։ Ներողութիւն, անունը եթէ կ'ուզէք յիշել ձեր հօրեղբօր։ Ներողութիւն, չի լսեցի։ Անունը եթէ կ'ուզէք յիշել, ապա շարունակենք։ Սարգիս Ատուրեան։ Շատ լաւ, հրամմեցէք։ Ուրեմն, տունը մենք ունէինք ռեքորդ քասեթներ, այն ժամանակ քասեթ էր իրենց ատենը, ռեքորդ ըրած են երգած ատենը, անանկ քասեթներ ունէի ես տունը եւ այդ քասեթները մտիկ կ'ընէի իրեն։ Նորէն աշուղական կ'երգէր, սիրային երգեր կ'երգէր, բայց աւելի սազով էր իրենց ատենը։ Այո, հին ժամանակ։ Թմբուկ եւ այլն, քանի որ շատ հին է ըսած խօսքս։ Այո։ Եւ ինչ որ լսած եմ, այսինքն, որ երբ որ ամուսնացաւ, արդէն դադրած էր երգելէն եւ այլն, բայց ժողովուրդի մէջ գտնուէր նէ, իրեն երբ որ հրաւիրէին նէ, կ'ելլէր, ձայնը կը ձգէր անշուշտ, բայց ոչ իբր երգիչ, իբր անուշ ձայն ունեցող անդամ մը կամ անձ մը, որ կ'ելլէր խանդավառէր, կ'երգէր եւ այլն։ Ամաթէր, որ կ'ըսենք։ Բայց ծնողքիս կողմէն բաւական լաւ ձայներ կան, բայց ոչ մէկը երգիչ չէ եղած, այսինքն։ Ինչպէս որ քիչ առաջ յիշեցիք, ձեր մօրեղբայրն ալ կար, որ յիշեցիք, Աստուած հոգին լուսաւորէ ըսիք, չէ՞։ Մօրս ամոն կ'ըլլայ, հօրեղբայրը։ Okay, ձեր մօրը։ Ուրեմն դուք ունեցած էք այս երաժշտական փորձառութիւնը լսելով հօրմէ եւ մօրմէ, այսինքն երկու ընտանիքներու կողմէ, եւ այդպէսով ձեր ականջը միշտ երաժշտութեամբ լեցուելով, որոշած չէիք, բայց որովհետեւ աստուածատուր ձայն ունիք, ուրեմն Աստուած է, որ ձեր ճամբան լուսաւորեց, որ հասաք այսօր հոս, երբ ծանուցումը մենք տեղադրեցինք, այդ մէկը, ըսեմ իրականութիւնը, թէ շատեր, շատեր ըսին, անշուշտ կը խօսիմ Հայաստան բնակող հայերը, որ ծանօթ չէիք իրենց եւ ըսին՝ «Այսինչ գեղեցիկ ձայն ունի, անհամբեր ենք, որպէսզի Սթէյսի հիւրընկալես եւ մենք լաւ աւելի ծանօթանանք, որպէսզի գիտնանք, թէ Ներսէս Ատուրեանը ով է», եւ ձեր ձայնով զմայլած էին, որովհետեւ իսկապէս շատ գողտրիկ ձայն ունիք։ Thank you, մերսի, շնորհակալ եմ։ Պիտի վերադարձնեմ ձեզի 1998 տարին, այս որքան Սթէյսին երկար ետեւ տարիներ պիտի տանի։ Լաւ տարի մը եղաւ ձեզի համար, Ներսէս Ատուրեան, որովհետեւ պրոֆեսիոնալ ձեւով երգելու սկսաք Հալէպի մէջ նուագախումբով։ Երբ նուագախումբ կ'ըսեմ, նախ տեսնենք։ Այս նկարը ձեզի ծանօ՞թ է։ Կը խօսինք այդ 99 տարին, այդպէ՞ս է։ Ասանկ բան մըն էր կարծեմ։ Նկարները որ կը տեսնենք, անուններ, իւրաքանչիւր անձի անունն է տակը յիշուած։ Այո, այո։ Ուրեմն, Պէյս կիթառի վրայ Ներսէսը կայ, Ներսէս Թանաշեան, այո։ Տրամզը Պետիկ Գուլայեան, քիպորտը Ջորջ Ղարիբեան, իսկ սոլօ կիթառը մեր Սաքոն է, Սաքօ, ինչ կան էր, Սաքոն, կը ներես Սաքօ։ Ուրեմն, որովհետեւ նկարը տեսանք, բոլորը կը տեսնեն նոյն ժամանակ, դառնանք ետ մենք, որպէսզի մեզի դիտեն։ Ուրեմն այս նուագախումբի տղաքն էին, Գառնի անունով դուք նուագախումբ մը կազմած էիք։ Ձեզ պիտի վերյիշեցնեմ այդ անմոռանալի օրերը, Ներսէս Ատուրեան։ Հաճիք, լսենք ձեզմէ առաջին պրոֆեսիոնալ նախաքայլը ինչպէս եղած է եւ ինչպէս մտածեցիք, որպէսզի Գառնի նուագախումբը ստեղծուի։ Հիմա հոստեղը կէտ մը կայ առաջ որ ըսեմ, երբ որ պենտը ստեղծեցինք, շինեցինք պենտը, առաջին վայրկեանէն as a professional չեղանք, չի նուագեցինք, այսինքն, բաւական փորձեր ըրինք, բաւական առիթներու մասնակցեցանք եւ այլն, մինչեւ մենք մեզի գտանք, որ ով ենք, ինչ ենք եւ այլն, անկէ վերջ սկսանք as a professional աշխատիլ, նուագել։ Ուրեմն, նորէն ասանկ մեներգի երեկոյ մը ունէի ակումբի մէջը, մեներգը ըրի, եղաւ, վերջացաւ, երկու երիտասարդ մօտեցաւ ինծի, Ջորջն էր, քիպորտիստը, եւ միւսը չեմ յիշեր որ ով էր։ Եկան, ըսին որ շատաւոր ձայն ունիս, շատաւոր կ'երգես կոր, ես քիպորտ կը նուագեմ եւ այլն, եկուր պենտ կազմենք։ Հոն է որ արդէն անդրադարձայ որ, օ, տղաքը ինծի եթէ որ ասանկ առաջարկ մը կ'ունենան կոր, եթէ որ ես լաւ կը տպաւորեմ կոր ըսելով ինծի ասանկ առաջարկ մը եկած էր, անշուշտ։ Ուրախացայ։ Okay, սկսանք, սկիզբը երեք հոգիով սկսանք, յետոյ խումբը մեծցաւ, սկսանք փորձ ընելու եւ այլն։ Խումբի անուն դրինք Գառնի, Հայաստանի Գառնի տաճարէն առնուած Գառնի Band, օրիժինալ անուն մըն էր։ Եւ սկսանք տուներու մէջ փորձ ընել, օրինակ, յարմար տուն մը կար, որ հոն մեր քաղաքներու մէջ շատ առիթ չունինք։ Այո։ Ընդարձակ չէ, որ երթանք, ուզածնիս պէս նուագենք, ընենք եւ այլն։ So, տուներու մէջ փորձ կ'ընենք եւ այլն, մինչեւ այն ատեն, որ լսուեցաւ, որ Հոյ Էջմեն ակումբին մէջը, Հոյ Էջմեն, հիմա լսողները վստահ պիտի յիշեն։ Մանաւանդ ունինք շատ հալէպահայեր, որ հիմա արդէն կը հետեւին հաղորդաշարին եւ հարցազրոյցին։ Սիրելի ակումբին մէջ ամիս անգամ մը ելոյթ մը կ'ընեն եւ երգիչ մը կը բերեն, քէֆ կ'անցնեն, ուտեն, խմեն, տիկնանց միութիւնը, բոլորը կ'աշխատին, բայց գումարը, այսինքն, ակումբին կը յատկացուի։ Վստահ։ Okay։ Երթանք, նայենք ինչ է եւ այլն, լուր ղրկեցինք, որ մենք ալ կ'ուզենք մասնակցիլ, գալ եւ այլն։ Այն օրը շատ անմոռանալի օր մըն էր, այսինքն։ Գացինք, մեր, իմ շատ սիրած մեծ եղբայրս Ռաֆիկ Գեւօղլեանը կար հոն։ Կը հետեւի արդէն, կը հետեւի հարցազրոյցին։ Օ, յարգանքներս եղբայր Ռաֆի։ Ռաֆի Գեւօղլանեան, այո։ Հոն ինքը կ'երգէր եւ ուրիշ երգիչներ ալ հիւրաբար կու գային եւ այլն։ Ուրեմն, խաղ մը պատրաստեցին, որ ամէն մէկ սեղանէն մէկ հոգի կ'ուզենք, որ karaoke night պիտի ընենք։ Այսինքն, ամէն մէկ սեղանէն մէկ հոգի պիտի ելլէ, պիտի երգէ եւ այլն, քիպորտիստ մը կայ, երգը կ'ըսես իրեն, քիպորտիստը կը նուագէ եւ այլն։ Մա ես մինչ այդ պատրաստուած գացած էի, որովհետեւ գիտէի, որ ասանկ բան պիտի Այո, նախօրօք լուր ունէիք։ Այո։ Պատրաստուած ինչպէս, փորձ չէի ըրած, բայց գիտէի, որ ասանկ բան պիտի ըլլայ, ուրեմն ասանկ պզտիկ շարան մը պատրաստեմ ըսելով, գացինք, մեր սեղանին կարգը եկաւ, ես ելայ։ Այն օրը առաջին քայլն էր, կարծեմ, որ ժողովուրդին մէջը ամենուն, այդ ներկայ ժողովուրդին, որ 120 հոգի էր այն ժամանակ, անանկ բան մըն էր, բոլորին սիրտը գրաւելը այն օրն էր։ Հա։ Եւ, կարծեմ, այն գիշեր, այո, այն գիշեր չքնացայ, կարծեմ ես, անանկ, ատչափ որ ուրախ էի, տպաւորուած։ Մի քանի երգ ըրի եւ ժողովուրդը շատ, շատ գոհ մնացին, շատ ուրախ մնացին։ Ակումբէն անդամները եւ այլն, վերջը մօտեցան քովս, ըսին, որ շատ աղուոր ձայն ունիս, կ'ուզենք քեզի միշտ ներկայ տեսնել մեր ակումբի մէջ, երգես մեզի։ Okay, շատ սիրով, մեզի ալ անշուշտ ասանկ առիթ մը պէտք է, որ ճանչցուինք եւ, այո, անշուշտ բարձրանալ, քայլ առ քայլ պիտի բարձրանաս նէ, աս է պարագաները։ Այն ժամանակ Facebook, TikTok չի կար, որ վիդեօ մը ընենք, որ մեզի ճանչնան ժողովուրդը։ Վստահ, այո։ Սկսանք ամիս անգամ մը Հոյեչմենի մէջ երգել։ Հոն սիրելի Ռաֆիին դերը շատ մեծ էր։ Ինքը շատ կը քաջալերէր մեզի, սխալները ինքը կը ճշդէր մեզի, մեր sound-ը ինքը կ'ընէր, mixer-ի sound-ը եւ այլն, ձայնը ասանկ աւելի աղուոր պիտի ըլլայ եւ այլն, ասանկ երգէ, մի ամչնար, երգը, օրինակ, բառերը մոռցար նէ, զգացումներով ուրիշ երկու բառ, գեղեցիկ բառ կը դնես, կոմպլի կ'ընես եւ այլն։ Անանկ experience-ները Ռաֆիէն առի։ Անշուշտ, սկսանք ամէն ամիս, ամիսը մէկ անգամ երգել եւ այլն, փորձի տեղ ալ մեզի սկսան տալ։ Օրինակ, եկէք շաբթուայ մէջ ուզածի չափ փորձ ըրէք, այդ փորձերը մեզի շատ առջեւ տարաւ։ Ամէն Աստուծոյ օր կ'երթայինք, music փորձ կ'ընէինք։ Եւ ամիս անգամ մը party կ'ըլլար, ժողովուրդը կու գային եւ քէֆ կ'ընէին։ Ամիսը անգամ մը սկսաւ ըլլալ, ամիսը երկու անգամ, ամիսը երկու անգամ սկսաւ ըլլալ, ամիսը երեք անգամ, սկսանք ամէն շաբաթ, գրեթէ ամէն շաբաթ բան ունենալ, խրախճանք մը ունենալ։ Սկսան նշանտուք ընել, պզտիկ կնունք, պզտիկ հաւաքոյթներ, այսինքն, որով տեղը շատ մեծ չէ, ան որ պզտիկ, քիչ են, այսինքն, հոգիով եւ այլն, սկսան հոն ընել, մենք ալ անշուշտ Ներսէսը կայ եւ կ'երգէ։ Անունից տարածուելու սկսաւ։ Օ, Ներսէս եւ Գառնի Բենդ անունից տարածուելու սկսաւ։ Հոն է որ Ինչո՞ւ բենդը Գառնի Բենդ եւ Նենօ կամ Նինօ գրուած է։ Նենօ։ Ներսէսի կրճատումն է Նենօն։ Հիմա, այո, Ներսէս, հիմա շատ, շատ մօտ անձերը ինծի Ներսէս չեն կանչեր, Նենօ կը կանչեն։ Այո։ Ծանօթները, մօտերս Նենօ կը կանչեն եւ այլն։ Այո։ Արաբները Ներսօ կը կանչեն։ Ահա։ Լսած ենք այդ մէկը։ Այո, Ներսօ, արաբերէն Ներսօ աւելի անով կու գայ ականջի։ Հաճելի, այո։ Մէկը ինծի Նենօ ըսէ կամ Ներսօ ըսէ կամ Ներսէս ըսէ, այդ երեք անուններուն ալ կը դառնամ։ Այո։ Որովհետեւ Հոս պիտի ողջունեմ դարձեալ երգիչ Ռաֆիկ Հեւօղլանեանը, իսկապէս թէ ինք իբր անձ այդքան մարդկութիւն ունի եւ այդքան կը սիրէ օգնելը, այդ պատճառաւ գիտեմ թէ Աստուած ալ իրեն կրկնապատիկը կը ղրկէ։ Շնորհակալ եմ հաղորդաշարը հետեւելու համար, եթէ դուք ալ ունիք որեւէ մէկ խօսք Ռաֆիկ Հեւօղլանեանին, կը լսենք, ինչու չէ, նախքան յաջորդ թեմային եւ տարբեր թեմաներու մասին խօսիլը։ Անշուշտ, անշուշտ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մենք ալ շատ, շատ կարօտցած եմ եղբայր Ռաֆիին։ Անշուշտ ըրածները հեչ չեմ մոռնար։ Այս առաջին քայլերս որ առած եմ, ինքը ինծի շատ օգտակար դարձած է, անշուշտ։ Լաւ մարդու բարիքները չի մոռցուին, Անշուշտ։ Անպայման, որովհետեւ դուք ալ շատ համեստ անձ մըն էք, կը յիշէք Ռաֆիին, թէ որքան ձեզի օգտակար դարձած է, շատեր կան, լաւութիւն ըրած են, բայց չարիք ստացած են, բայց դուք, որովհետեւ այդքան բարեսիրտ էք, ձեզի լաւ գործեր կատարողին շնորհակալութիւն կը յայտնէք եւ կը յիշէք այսքան տարիներ ետք։ Այո։ Գառնի նուագախումբը ո՞վ կը ղեկավարէր, ո՞վ էր ղեկավարը։ Կա՞ր կամ բոլորիդ միասին ձեռք ձեռքի դնելով կը յաջողցնէիք ձեր ելոյթները, ձեր պարահանդէսները, խրախճանքները։ Հիմա, ընդհանրապէս, նոր երգը որ կ'ելլէր, ամէն մարդ տունը մտիկ կ'ընէր, քիչ մը փորձ կ'ընէր եւ այլն, կու գայինք միասին, փորձը կ'ընէինք այդ երգին, բայց ղեկավարող մը լման ղեկավարող չըսեմ, բայց ընդհանրապէս ես control կ'ընէի, իրար մէջ, քով քովի մնալնին, Այո։ համապատասխան ըլլալնին եւ այլն, ես, այսինքն ինձմէ կ'ելլէր։ Մէկը պրոբլեմ ունէր, մէկ քովս կու գար։ Ես էի ղեկավարողը։ Կարծեմ արդէն ես երբ որ Հալէպը ձգեցի նէ, շատ երկար չմնացին։ Ներկայիս Գառնի նուագախումբը գոյութիւն չունի։ Մաքսիմում 2 տարի մնացին, անկէ յետոյ ալ կարծեմ ալ տարածուած էին, ամէն մէկը իր գործը եւ այլն, տարբեր բանտերու մէջ։ Մանաւանդ բուն երգիչը չկայ, ղեկավարը չկայ, այսինքն կրնանք ըսել այդ նուագախումբի կարեւոր անձը, որ երգիչն է, իրենք, այո, պիտի նուագեն, բայց եթէ երգող չըլլայ, վստահ այդ նուագախումբը այդքան ալ յաջող պիտի չի կրնայ յաջող ձեւով շարունակել։ No, անանկ չենք կրնար մտածել, որովհետեւ շատ խումբեր կան, որ երբ որ 20-30 տարուայ երգիչնին, այսինքն, մահացած կ'ըլլայ կամ եւ այլն, իրենք նորէն խումբ կը մնան, կը նուագեն, կ'ընեն իբր արուեստ, բայց մերինները չեմ գիտեր, ինծի վարժուած էին կրնայ ըլլալ, մենք նուագախումբ էինք եւ ընկեր էինք միեւնոյն ատեն։ Այո, շատ կ'ազդէ այդ մէկը եւ կարեւոր է։ Կրնայ ըլլալ վարժուած էին ինծի, ատ էր բանը, միակ պատասխանը կարծեմ։ Այո։ Ուրեմն ես կարգ մը նամակներ կարդամ, որովհետեւ շատ, շատ, շատ եղան։ Անի Ադիլեան Աւստրալիայէն, ձայնդ անսպառ Ներսէս Ատուրեան ջան, շատ ուրախ եմ նոր երգիչ ծանօթանալու, մերսի Սթեյսի ծանօթացնելու իրեն։ Ներսէս, արդեօք քու տաղանդովդ ո՞ր մէկ երկիրները ճամբորդած ես, այսինքն ունեցած տաղանդդ երգելու ո՞ր մէկ երկիրները ճամբորդած ես, ո՞ւր շրջագայութիւններ ունեցած ես, Հալէպէն դուրս, Սուրիայէն դուրս։ Հիմա Հալէպ եղած շրջանս, միայն Սուրիայի մէջ էինք, քաղաքներու մէջ եւ այլն։ Երբ որ Քանադա եկայ, Քանադայի բոլոր նահանգները, այսինքն, գացած եմ, չէի կրցած դուրս ելլել Քանադայէն, որովհետեւ թուղթերու պրոբլեմ ունէի այն ժամանակ, փասփորտի եւ այլն։ Անոր համար շատ առաջարկներ եկած էին ինծի Ամերիկա եւ այլն, բախտ չէ եղած, որովհետեւ չէի կրնար ճամբորդել։ Այդ դժուարութիւնը կար։ Այդ դժուարութիւնները ունեցած եմ։ Հազիւ մինչեւ թուղթերս ըլլայ, փասփորտս ունենամ եւ այլն, մինչ այդ արդէն կորոնան սկսած էր եւ այլն։ Դժբախտաբար։ Այդ բաները սկսած էր, դարձեալ չկրցանք ճամբորդել։ Կարծեմ միայն Քանադային մէջ եմ։ Քանադա։ Քանադա եւ իր նահանգներուն մէջ։ Այո։ Local Քանադայի երգիչ։ Յուսանք մօտ օրէն Ամերիկա, որ արդէն քիչ ետքը պիտի կարդամ նամակը։ Սօսի Ղազարեան, բարեւ մեր շատ սիրելի Ներսէս Ատուրեան, հոյակապ երեկոյ մը անցուցինք խթման գիշերը։ Մայդա Տապաղեան, վարձքերնիդ կատար սիրելի Սթեյսի, շնորհակալութիւն։ Բարի եկած ես մեր Հալէպի երգիչ, բրավօ, շնորհակալ ենք Սթեյսի այս յայտագրին Արփին կողմէ։ Ինչպէս հալէպահայեր շատ ունինք, բայց վերջը վերջո մենք կ'ըսենք հայ ենք, կը յիշենք երկիրը, որովհետեւ ծնած ենք այլ տարբեր երկիրներէ ներս։ Արաքս Քենտիրճեան, oh my God, ինչ յիշատակելի պատկեր, երբ որ Գառնի բենտի նկարը կը տեսնէինք, եւ Արաքս Քենտիրճեանը կ'ըսէ, փափաքելի է կազմակերպենք պարահանդէս մը այս Ռադիօ Սթարզի միջոցաւ ու հրաւիրենք Ներսէս Ատուրեանին Լոս Անջելես վայելելու զինք մինչեւ առաւօտ իր գեղեցիկ ձայնով ու քեֆ ընելով մինչեւ առաւօտ։ Ուրեմն Արաքս կը կապուինք, որպէսզի կազմակերպենք անպայման, այո, Ռադիօ Սթարզի միջոցաւ եւ կը հրաւիրենք Ներսէս Ատուրեանին, կը խօսինք տեղեկութիւնները անշուշտ յայտագրէ ետք կամ վաղը, ինչպէս որ յարմար է, որպէսզի նայենք ինչպէս կրնանք, ահա, վասիկ գործ մը Լոս Անջելես, ուր որ հայատրոփ շրջան է, ուր որ հայութիւն շատ կայ։ Անշուշտ, բարի եկաք, հազար բարի։ Շնորհակալ ենք։ Մարալ Մազլումեանը կ'ըսէ, շատ գեղեցիկ է ձայնը, բարեւներս կ'ուղարկեմ Ներսէս Ատուրեանին, վարձքերնիդ կատար, Սթեյսի եւ սիրելի Ներսէս Ատուրեան։ Անահիտ Հովակիմեան Ֆրանսայէն միացած է, կ'ըսէ, շատ հետաքրքրական հարցումներ են, սիրելի Սթեյսի, նաեւ շնորհակալութիւն, յարգելի Ներսէս, շատ տպաւորիչ պատասխաններուդ համար, որ մեզի ծանօթութիւն կու տաս քու կեանքիդ մասին, ապրիս։ Ապա բարեւներ Վիկտորիայի կողմէ, բարի եկած է Ներսէս Ատուրեանը, Դալիեթա Իշխանեան, բարեւներ բոլորնիդ Քանադայէն, ահաւասիկ դրացի։ Մանուշակ Քարանեան, Աստուած պահէ ձեզի, ձեր անուշիկ ընտանիքը, սիրելի Ներսէս, ինչպէս նաեւ, այդքան արագ կը դառնան նամակները։ Բարի եկած է խօսքեր, բարի եկած է այդ խօսքերը միայն չի կարդամ, որովհետեւ շատն է բարի եկած է, շնորհակալ ենք հիւրընկալելու համար։ Ամէն անձ երգիչ պէտք չէ կոչուի, եթէ երգի սէր ունի, սակայն երգիչ ըլլալ կը նշանակէ գիտնալ երգի արուեստը հասկնալ, երգի նոթերը հասկնալ, ականջ ունենալ երգելու ու անշուշտ գեղեցիկ ձայնով օժտուած ըլլայ այդ երգիչը։ Ներսէս, այդ իւրայատուկ երգիչներէն ես եւ այդպէս կը սեպուիս, ու իր պարահանդէսներուն յաճախ ուրախութեամբ ես ներկայ եղած եմ մինչեւ արշալոյս։ Արաքս Քենտիրճեանը գրած է։ Thank you. Thank you. Ապա յաջողութիւն կը մաղթենք Ներսէսին։ Բարի եկած է մեր սիրելի եւ յարգելի Ներսէս Ատուրեանը, բարի հաճելի խանդավառ երգերով մեզի հրամցուց միշտ, վարձքերնիդ կատար։ Հաւանաբար այն որ կը գրէ, միշտ ներկայ եղած է ձեր պարահանդէսներուն։ Բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեան, բարի գալուստ Հայ Աստղեր հաղորդաշար, Ներսէս Ատուրեան, հետաքրքիր հարցազրոյց ձեզ հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանի հետ։ Ապա Լուսինը կ'ըսէ, թէ բարի վայելում մեր հալէպահայ հիւրին հետ։ شو هيدا تعصب؟ Կողմնակցութիւն չընէք, հա։ Ուրեմն, ապա նամակ մը եւս հոս, բարի եկած է մեր հալէպահայ երգիչը, իրեն յաջողութիւն կը մաղթեմ, ինչպէս նաեւ բարի ժամանց, ապա նամակ մը եւս հոս։ Բարի եկած է Ներսէս Ատուրեանը, շատ ուրախ ենք իրեն լաւ ծանօթանալու համար, շնորհակալ ենք Սթեյսի հիւրընկալելու համար, խնդրեմ։ Հայկան Մելիքսեթեանը կ'ըսէ. «Hello, յարգելի Ներսէս Ատուրեան, եւ բարի եկած ես Սթեյսիին յայտագրէն»։ Ահաւասիկ, այսպէս նամակներ, որքան բարձր տրամադրութիւն կը ստեղծէ, այդպէ՞ս է։ Անշուշտ, անշուշտ։ Քիչ առաջ դուք յիշեցիք, թէ միայն հայերէն պէտք չէ երգէ երգիչ մը, եթէ անշուշտ տաղանդը ունի երգելու եւ ձայնը ունի, ինչպէս որ Արաքսը գրած էր։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ այս մէկը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, լսենք։ Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Vay, vay. Si ya no puedo verte, porque no es mi quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Իմ եւ Փիեռին նախընտրած երգն է։ Adorarte para mí fue religión. En tus besos se encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida. Կը տեսնէք, թէ իսկական երգիչը իր երգած ձեւը լսելով ինչպէս կը ներշնչուի, իր երեսին, դէմքին, ձեւէն յայտնի է։ Sin tu amor no viviré. Մա քէ ոչ է, Ներսէս։ Siempre fuiste la razón Oh, mamma mia. De existir. Splendid է։ Adorarte para mí fue religión. En tus besos se encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Փիեռ, ո՞ւր ես, Փիեռ։ Միասին պարենք, ո՞ւր է Փիեռը։ Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, y le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, que viva tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos se encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Նշմարեցի, թէ երբ կը լսէիք, ինչպէս երգած էք, ներշնչուեցաք, որովհետեւ շատ բարձր զգացումով երգած էք, «Historia de un amor», հրաշալի երգն է, որ շատ դժուար է այս երգը լաւ ձեւով մեկնաբանելը, եւ դուք արդէն այդ մէկը կատարած էք, Ներսէս Ատուրեան։ Ձեր ձայնը անսպառ իսկապէս թէ հրաշալի է։ Դուք կը կերգէք ոչ թէ միայն հայերէն, այլ կերգէք արաբերէն, անգլերէն, ֆրանսերէն եւ սպաներէն, որ արդէն լսեցինք։ Արդեօք սկիզբը, որ Գառնի նուագախումբը կազմուած էր առաջին նախաքայլերուն, միայն հայերէնով սկսաք կամ դարձեալ այսպէս մի քանի լեզուով երգեցիք, որպէսզի ժողովուրդին գրաւէք ալ աւելի։ Ես կը կարծեմ, no, Գառնի բենտը երբ որ եղած ատենը, միայն հայերէն եւ արաբերէն կ'ընէինք։ Իսկ երբ որ ես ատեններ գործեր կ'ունենայի, ինծի կանչէին արաբական ճաշարաններու մէջ, իբր արաբ, فنان غربي կ'ըսեն հոն, որովհետեւ արաբ երգիչ մը կ'ըլլայ, որ երգէ եւ այլն։ Հոն կ'ուզեն, որ երգիչ մը գայ, ասանկ մեղմ երգեր երգէ եւ այլն, ասանկ անանկ։ Այո։ Կ'ուզեն, կը ստիպեն, որ անգլերէն, ֆրանսերէն, ինչ որ կայ այդ երգերէն, լսուած երգերէն, որ մարդիկ որ գիտեն ստանդար երգերէն, անոնց երգցուի։ Անշուշտ ես Հալէպ եղած ատենս, լեզու շատ չէի գիտեր, անգլերէն չէի հասկնար շատ, այսինքն, ինչ որ կը սորվէի, գոց կը սորվէի։ Նախադասութիւնները, այո, երգիչին երգած ձեւը, ինչպէս կ'երգէ, ինչ կ'ընէ եւ այլն, անոնք ուղղակի քոփի կ'ընէի, գոց կը սորվէի, բեմ կ'ելլէի, կ'երգէի։ Այո։ Անշուշտ դիմացիններն ալ վստահ որ հարիւրէ, գիտնամ, 70-ը անչափ չեմ կարծեր որ կը հասկնան, ալ 30-ն է որ կը հասկնան։ Գիտես, անանկ գործերնիս կը քալէր։ Այո, որպեսզի քննադատութիւն երբ որ տեղափոխուեցայ Գանատա, լեզու սորվեցաւ եւ այլն, հոն անդրադարձայ որ, օ, ես արդէն աս երգը կ'երգէի, բայց լման սխալ կ'երգէի։ Գիտես, իմաստները, այո, բառերուն իմաստներուն շիտակ, որովհետեւ չեմ հասկնար որ ինչ ըսել է, այո, reaction-ս ալ տարբեր կ'ելլէր, ձեւերն ալ տարբեր կ'ելլէր եւ այլն։ Վստահ։ Հոստեղը արդէն անդրադառնալէս վերջը աւելի շիտակ ձեւով կ'երգեմ, անշուշտ անգլերէն, ֆրանսերէնը, սպաներէնը նորէն, սպաներէնը հիմա կրնամ երգը որ երգել, մի հարիւրէ 50 բառերը միայն կը հասկնամ։ Այո։ Ամէն բառերը սպաներէնը նորէն չեմ գիտեր, բայց կը փորձեմ հասկնալ երգածս, բայց Կարեւոր է։ Google, հիմա որովհետեւ հիմա շատ դիւրին է ամէն ինչ, Google Translate, չեմ գիտեր ինչ, շատ դիւրին է, շատ, շատ դիւրին է։ Այն ժամանակ թուղթ-մատիտով կը գրէի եւ ատի կը սորվէի։ Բայց, Ներսէս Ատուրեան, գրեթէ կ'ըսեն թէ երբ բառերու իմաստը չի հասկնանք, չենք կրնար ապրիլ այդ իմաստին, զգացումները չենք կրնար տալ, որովհետեւ չենք հասկնար։ Լաւ, դուք այսքան բարձր զգացումով երգեր էք առանց հասկնալու ժամանակին։ Ուրեմն այս մէկը ըսել է թէ աստուածատուր է։ Այո, չէք հասկցած, բայց որովհետեւ այդ երաժշտութեան զգացումը ունեցած էք դուք ձեր մէջը եւ շատ լաւ բարձր ոճով եւ շատ բարձր զգացումով երգած էք։ Այդ մէկն ալ կարեւոր է այսօր։ Հիմա ես ատեններ երգեր կը լսեմ երգիչներու, որ կ'երգեն, ըլլայ հայերէն, ըլլայ արաբերէն, ինչ որ ըլլայ, երաժշտութիւնը, մյուզիկը ինծի կը գրաւէ աւելի կարգ մը երգերու մէջ, քան թէ բառերը։ Երգը կը սիրեմ, կ'ուզեմ այդ երգը երգել, բայց բառերը կրնայ անչափ զօրաւոր բառեր չեն։ Այո։ Բայց երգը սիրեցի ըսելով, կ'ուզեմ, կը սիրեմ երգել, կ'ուզեմ երգել։ Ուրեմն դուք երաժշտութեամբ ոգեւորուող, ներշնչուող անձ էք։ Այո, անանկ կրնանք Այո, հասկնալ։ Հստակ է։ Իսկ այս օտար լեզուներով երգելու, ֆրանսերէն կամ սպաներէն, որ սպաներէնը ըսիք, քիչ կը հասկնաք։ Արդեօք օգնական անձ մը կա՞յ, որպէսզի միասին զատէք երգերը, կամ այսքան տարուայ փորձառութիւնը ձեզի հասուն դարձուց, գիտէք թէ որ մէկ երգը ձեր ձայնին կը վայելէ, որովհետեւ դուք արդէն ձեր ձայնը լաւ կը ճանչնաք։ Հիմա, երբ որ ես Գանատա սկսայ աշխատիլ, առաջին երկու տարին արդէն շատ գործ ունէի մյուզիքի վերաբերեալ, կ'աշխատէինք եւ այլն։ Յետոյ մեր սիրելի Վահան Նագգաշեանին ծանօթացայ, պէյսիստ է, շատ լաւագոյն պէյսիստներէն է Մոնրէալի։ Միասին բաւական աշխատեցանք, ինքը ինծի քաջալերէր օտար լեզուներու, որ ասի երգէ, ատի երգէ, կրնաս երգել, ինչո՞ւ չես ուզեր որ երգել, կրնաս, կրնաս ըսելէն, ըսելէն, արդէն փորձ ընելէն, ընելէն ինքնավստահութիւնը շահեցայ։ Եւ հոնտեղէն սկսաւ արդէն օտար լեզուները։ Հիմա շատ ինքնավստահօրէն կրնամ ելլել, երգել բեմերը, օտար լեզուները, բայց գիտես, այդ առաջին սկիզբի փուշն է, որ մէկը քեզի պէտք է ընէ։ Այո։ Արդէն ան է օգնութիւնը։ Այդ անձը, օրինակ, Վահանը ինծի օգնեց, որ կրնաս ընել, ինչո՞ւ չես ըներ, օքէյ, ըրի, օրինակ, կեանքիս մէջը մեծ դեր մը նորէն կատարած է Վահանը։ Ահաւասիկ, բախտաւոր էք թէ լաւ անձերու միշտ հանդիպած էք, ձեր կեանքի մէջ միշտ օգտակար եղած են եւ լաւ ցուցմունքները տուած են ձեզի։ Գանատա, Գանատա, Գանատա շատ լսեցինք, բայց պէտք է գիտնանք թէ 2007 թուականին վերջնականապէս, Ներսէս Ատուրեան, դուք տեղափոխուեցաք Գանատա, ուր կ'ապրիք մինչեւ այսօր, այսինքն 18 տարիներ առաջ է, որ դուք ձգեցիք ձեր ծննդավայրը եւ տեղափոխուեցաք վերջնականապէս ապրելու համար։ Հիմա դուք յիշեցիք թէ գործ ունէիք, բայց տեղափոխուիլը, կը խօսիմ սկիզբի շրջանին, երբ նոր տեղափոխուած էիք, արդեօք արգելք դարձա՞ւ ձեր երգարուեստին, կամ ինչպէս որ ըսիք, երբ հասաք արդէն անմիջապէս լաւ անձեր կային, լաւ ցուցմունք տուին եւ դուք սկսաք երգելու։ Մյուզիքի կողմէն այո, հազիւ արդէն նոր Գանատա եկած էի, անմիջապէս ծանօթացայ քիպորտիստ ընկերներու եւ այլն, մեր սիրելի Վաչէ Ժամկոչեանը, գրած է հիմա։ Մոնրէալի քիպորտիստներէն է, ան ալ մեծ դեր կատարած է, էքսպերիենս չունիմ Գանատայի, մարդիկ ինչ կ'երգեն, ինչպէս կ'երգեն, քանի հոն Հալէպի մէջ ընդհանրապէս արաբերէն, հայերէն եւ ամէն դեպքի վերաբերեալ բաներ է, բայց հոս անանկ չէր, հոս տարբեր էր, հոս աւելի հայկական, Այո։ Գաւառական պէտք է ընես եւ այլն, շուրջպար շատ կը սիրեն հոս այդ ժամանակ։ Այդ էքսպերիենսներն ալ մեր սիրելի Վաչէէն առի։ Միասին աշխատեցանք 3 տարի չափ, 3-4 տարի չափ միասին աշխատեցանք։ Լաւ ժամանակներ ունինք, լաւ յիշատակներ ունինք միասին։ Քիչ վերջը նամակը կը կարդամ, որովհետեւ արդէն ուշադրութիւնս գրաւեց, թէ գրած է պարոն Վաչէն, անպայման իր նամակը կը փոխանցեմ։ Այսօր հայ երգիչ մը կամ հայ երիտասարդ մը, որ երկրէ երկիր անցած է, ինչպէ՞ս կրնայ նուաճել դժուարութիւնները, ձգած է իր ծննդավայրը եւ կ'ապրի սփիւռքի մէջ, կ'ապրի, ըսենք թէ ձեր պարագային, դուք ձգած էք Հալէպը, ապա եկած էք ուրիշ երկիր, կամ ձգած էք Սուրիան եւ ապրած էք Գանատա։ Ինչպէ՞ս կրնայ հայ երիտասարդ մը կամ հայ երգիչ մը կամ դուք, ինչպէ՞ս կրնայ նուաճել այդ դժուարութիւնները, այսինքն ինչպէ՞ս կրնայ յաղթահարել։ Լաւ երգերով, լաւ գործերով, ինչպէ՞ս։ Օրինակ, իմ պարագաս, որ 18 տարի առաջ կը խօսինք, 18 տարի առաջ, որովհետեւ social media չի կար, Այո։ Նոր պիտի սկսէր եւ այլն, կը տարածուէր անունը, այսինքն, օ, նոր երիտասարդ մը եկած է, երգիչ է եւ այլն, բերենք մէկ հատ փորձենք, Այո։ Փորձով էր միշտ։ Պիտի բերէին քեզի, պիտի փորձէին առաջին, օրինակ, համերգին կամ փարթիին, որ պիտի ըլլայ։ Եթէ որ լաւ տպաւորեցիր, լաւ երգեցիր, յաջողեցար ուրեմն։ Այո։ Յաջորդին նորէն պիտի բերեն քեզի, հոնտեղի ժողովուրդէն պիտի հաւնին քեզի, անոնք քեզի պիտի ըսեն, որ եկուր իմ պսակիս երգէ, եկուր իմ կնունքիս երգէ, եկուր իմ եւ այլն։ Հոնտեղէն գործերը կը սկսի, տպաւորումներ կար, իմ ատենս ատ էր։ Պէտք է որ լաւ տպաւորէիր։ Անպայման, երբ լաւ կը տպաւորէ անձ մը, ուրեմն որեւէ մէկ գործի համար, ոչ թէ միայն երգարուեստի մասին կը խօսինք, երբ անձ մը լաւ տպաւորութիւն կը ձգէ դիմացինին, ուրեմն որքան ինք կարող է եւ որքան կարողութիւն ունի գրաւելու դիմացի անձերուն։ Ձեր պարագային, օրինակ, բեմի վրայ ես վիդեոներ որ դիտած եմ ձեր դիմատետրէն, այդքան լաւ մթնոլորտ կը ստեղծէք, թէ անպայման հաւանաբար նստողը նստած տեղը կը պարէ, որովհետեւ լաւ մթնոլորտ կը ստեղծէք եւ շատ գեղեցիկ ձեւով է որ կ'երգէք, այդ մէկն ալ կարեւոր է, ձայն ունենալու կողքին անշուշտ, ձայն ունենալը կարեւոր կէտն է, ապա մնացածն է, կարեւոր է շատ լաւ մթնոլորտ ստեղծել, լաւ տպաւորութիւն ձգել դիմացինին վրայ։ Ամէն ինչ experience-ով է, այսինքն, ինչչափ շատ բեմը ըլլաս, անչափ բաներ կը սորվիս։ Ամէն անգամ որ կ'ելլես, նոր բան մը կը սորվիս, մինչեւ այսօր անանկ է։ Այսինքն, երգերը, պրոգրամներ որ պիտի ծրագրես, պիտի գծես, պէտք է գիտնաս ժողովուրդը, ժողովուրդին պէտք է հետեւիս, պէտք է նայիս ժողովուրդը ինչ տեսակ երգ կը սիրէ կոր, ինչ տեսակի երգի տակ պիտի պարէ։ Չես կրնար միայն պրոգրամ ըրել, այդ պրոգրամը ծայրէ ծայր պէտք է երգես, անանկ չաշխատիր։ Այո, կը պատահի՞ թէ երբեմն ձեր երգացանկէն դուրս երգեր որ կը պահանջուի ներկաներէն, անմիջապէս նուագախումբին հետ կը որոշէք կամ ըսենք քիպորտիստին հետ կը որոշէք եւ կը ներկայացնէք։ Անշուշտ։ Ատի ամենալաւ կէտերէն մէկն է, եւ անուշ է որ անձ մը գայ եւ քեզի երգ մը ըսէ եւ դուն այդ երգը երգես։ Անոր քովը 100 100 կ'առնես։ Անոր քովը տար կ'ըլլաս դուն առանձին քովը, գիտես։ Ես հիմա հանդիսատես եմ, եթէ ըսեմ մէկ պարբերութիւն մը, եթէ երգ մը պիտի ներկայացնէ Ներսէսը, ի՞նչ կ'երգէ։ Անակնկալ էր հարցումը։ Այո։ Հիմա իմ առօրեայ կեանքիս մէջը ատեններ միտքս երգ մը կու գայ առտու, կամ երգ մը կը լսեմ կամ միտքս կու գայ, լման օր այդ երգին վրան այդպէս կ'ըլլայ, այո, բոլորս այդպէս կ'ըլլայ։ Լաւ, մինչեւ մտածէք դուք, հաւանաբար երգ մը կայ, պէտք է անպայման լսենք եւ երգին մասին խօսինք, հաւանաբար այս երգէն կրնաք մէկ տուն մը երգել։ Պատրա՞ստ էք։ Պատրաստ։ Լսենք։ Սիրած եարս ինձ թողեց ու գնաց, սիրտս ցաւերով լցուեց ու գնաց, գիշերներն անքուն ինձ թողեց գնաց, համբոյրներ տալով, խնդումներ տալով, անմեղ ժպիտով թողեց ու գնաց։ Ախ, մէկ էլ տեսնեմ, կարօտս առնեմ, կ'ուզէ չտեսնեմ, մուրազով վերնեմ։ Ախ, մէկ էլ տեսնեմ, կարօտս առնեմ, կ'ուզէ չտեսնեմ, մուրազով մեռնեմ։ Կը լսենք շատ գեղեցիկ երգ մը՝ «Կարօտս առնեմ»։ Օրիժինալ երգը կը պատկանի Սեդրակ Օվիկեանի եւ մեկնաբանած է Ներսէս Ատուրեանը։ Մէկ պարբերութիւն եւս լսենք, ապա իրմէ, հաւանաբար, կենդանի հնչողութեամբ լսենք։ Երկնքի աստղեր, գացէք իմ եարին, տառապող սիրտս տարէք իմ եարին, մատաղ թող լինի իմ անգութ եարին։ Վերջին նուէրս թող այս երգն ըլլայ սիրոյ յիշատակ, իմ սիրահարի։ Ախ, մէկ էլ տեսնեմ, կարօտս առնէ, գուցէ չտեսնեմ ու վրազով մեռնեմ։ Ախ, մէկ էլ տեսնեմ, կարօտս առնէ, գուցէ չտեսնեմ ու վրազով մեռնեմ։ Այո, լսեցինք երգը, բայց հիմա ինք պատրաստ է, որպէսզի գոնէ մեզի մէկ տուն մը, մէկ պարբերութիւն մը երգէ եւ ալ աւելի հարստացնէ սոյն հարցազրոյցը։ Հրամմեցէք, կը լսենք։ Սիրացեալս ինձ թողեց ու գնաց, սիրտս ցաւերով լցուեց ու գնաց։ Գիշերներն անքուն ինձ թողեց գնաց, համբոյրներ տալով, պնդումներ տալով, անկեղծ ժպիտով թողեց ու գնաց։ Ախ, մէկ էլ տեսնեմ, կարօտս առնեմ, գուցէ չտեսնեմ, ախ, մուրազով մեռնեմ։ Հրաշալի, հրաշալի, իսկապէս ձեր ձայնը կ'ազդէ, այսպէս խորը, աւելի մեր սրտին խորը կը զգանք։ Շատ շնորհակալ եմ, թէ չմերժեցիք, անպատրաստից եւ անակնկալօրէն այսպէս ես խնդրեցի եւ Ներսէս Ատուրեանը մեկնաբանեց։ Ուրեմն «Կարօտս առնեմ» խորագրով, ինչպէս թէ ըսի, երգը ինքը Սեդրակ Օվիկեանի երգն է, որ դուք վերանորոգեցիք եւ երգեցիք ձեր յատուկ ոճով։ Անպայման պէտք է յիշենք, թէ երգին դաշնաւորումը կատարած է մայստրօ Հովիկ Ատուրեանը, բարեւներս Հովիկին անշուշտ։ Ինչո՞ւ սոյն երգը ուզեցիք վերանորոգել եւ ոչ ձեր հին անձնական երգերէն մէկը։ Հիմա, աս երգը առաջին երգերէն մէկն էր, որ ձայնագրած եմ։ Առաջին ռեքորտինգը եղած է ինծի համար, մանաւանդ աս երգը, Սեդրակ Օվիկեանին երգը։ Հիմա շատ էքսպերիենս ալ չունէի, անձնական երգեր ալ չունէի այդ ժամանակ։ Ես պարզապէս ուզեցի, որ երգ մը ունենալ, արձանագրել եւ այլն։ Հովիկին հետ այն ժամանակ խօսած էի, անշուշտ Հովիկին հետ մենք պզտիկուց ընկեր ենք։ Ըսաւ, որ կրնանք ընել եւ այլն, իրեն քովը գացինք, իրեն տունի մէջ ըրինք, պատրաստեցինք, շատ յաջող բան մը եղաւ։ Ինծի համար ալ էքսպերիենս եղաւ, գիտես, երբ որ ետ քու ձայնդ ետ կը լսես, տարբեր բան մըն էր։ By the way, աս երգը ողորմած Սեդրակ Օվիկեանին ալ լսեցուցի այդ ժամանակ։ Քանադա էր, Քանադա եկած էր, ըսի քեզի սուրփրայզ մը ունիմ, նայիր ինծի, ըսէ քանի կու տաս 10-ի վրայ։ Ողորմածը լսեց երգը, մէկ հատ նստած էր, ասանկ ես ոտքի, ասանկ մէկ հատ նայեցաւ ինծի, ըսաւ, օքէյ ես։ Լաւ նիշան առիք։ Հիմա չկրցայ գիտնալ լաւ եմ կամ վատ եմ կամ օքէյ ես։ Օքէյ ես, ըսաւ ինծի։ Ըստ երեւոյթին օքէյ ես, որովհետեւ իր ձայնն ալ այսպէս բարձր թոն է, ձեր ձայնն ալ շատ բարձր է, ուրեմն հաւասար ձայնի հետ, ես այսպէս իմ գաղափարս է, հաւասար ձայնի նոյն, ասենք նոյնանման է, հաւանաբար ինք ըսաւ, օ, ինծի ժառանգող մը պիտի ըլլայ, լաւ ինծի պէս ձայն ունեցող մը կայ, հաւանաբար այդ էր օքէյը, այդպէս միշտ, գիտէք, երբ որ դրական ձեւով կը մտածենք եւ դրական ձեւով կ'առնենք ամէն մի խօսք, ուրեմն միշտ լաւ է, պոզիտիվ կը ձգէ, լաւ գաղափար կը ձգէ։ Հրամմեցէք։ Տարբեր զգացում մըն է այս մեծ երգիչի մը, որ տեսնէ, որ իրմէ վերջ եկողները իր երգերը կ'երգեն, որպէս հիմա ողորմած Փոլ Պատալեանը, ամէն երգիչ իր երգերը կ'երգէ։ Մեծ հպարտութիւն մըն է, կարծեմ, թէ որ իր երգերը նոր երիտասարդութիւնը կ'երգէ կոր։ Ձեզի ալ կը գրաւէ՞ Փոլ Պալտացեանի երգերը, որովհետեւ յիշեցիք հիմա, կ'երգէ՞ք իր երգերէն։ Անշուշտ, մեծամասնութիւնը արդէն Փոլ, Հարութ Փամպուքճեան, Ադի Սարմատեան, աս երեք մեծ երգիչները, լեժենտները, անոնցմով ներշնչուած ենք արդէն մենք, անոնցմով մեծցած ենք։ Այո։ Առաւել կողքին կու գայ Սեդրակ Յովիկեան, չգիտնամ, հիմա միտքս երգիչներ չի գար կոր, բայց ասի ալ ըսեմ, local երգիչներն ալ շատ մեծ դեր կատարած են։ Օրինակ, Հալէպի local երգիչները լաւագոյն, որ շատ active էին այն ժամանակ, այո, Գօգօ Ասայեան եւ Յովսէփ Կոմիտաս։ Հիմա մենք աւելի շատ, հիմա այո, Ադիս, Փոլ տարբեր են անոնք, ամէն շաբաթ, շաբաթ օրերը, որ ասի դեռ երգիչութեան չսկսած, գործ չունեցած ժամանակնիս դեռ եւ այլն, ճաշարաններն էինք իրենց դիտելու, որ ինչպէս կ'երգեն, մյուզիսիանները ինչպէս կը նուագեն, այդ բաները, այդ դիտելով, դիտելով, արդէն դիտելն ալ դպրոց մըն է։ Շատ բան, շատ բան կը սորվի, այո, անձ մը։ Անոնք ալ մեծ դեր խաղցած են ինծի, որ կրցած եմ ձեւերը, բեմի վրայ, ինչ գիտնամ, բենտին հետ խօսակցութեան ձեւերը եւ այլն, ասի, անի, գիտես, հիմա շատ կարեւոր է։ Copy չըսեմ, բայց կ'ուզէինք իրենց պէս ըլլալ, իրենց պէս ճոխ անցնել, իրենց պրոգրամները կ'առնէինք, մենք կ'երթայինք վերջը, մեր խրախճանքներու մէջ կը ներկայացնէինք։ Ես, անանկ բաներ։ Այո, բայց վերջաւորութեան տեղ մը կը հասնիս, որ ալ կը գիտնաս ձայնիդ փայլուն տեղը ուր է։ Այո, փորձառութեամբ է բոլորը։ Ինչ ձեւով կ'երգես, ով ես եւ այլն, անոնք քեզի լաւ բարի յիշատակներ կը մնան, իսկ դուն քու ճամբադ կը շարունակես։ Եւ դիտելով, հին ժամանակ ինչպէս երգած էք, կամ ձայնը ուր աւելի սխալ էր, ուր աւելի շիտակ հնչուած էր, վստահ դիտելով է, որ ձեր հին երգերը, հին վիդեոները, կը սորվիք ձեր փորձառութենէն, պէտք է իւրաքանչիւրնիս մենք սխալինք անպայման մեր կեանքի մէջ, որպէսզի անշուշտ ընդունելի սխալներու մասին կը խօսիմ եւ ոչ թէ անընդունելի, որ պէտք չէ անպայման սխալներ ըլլայ։ Միշտ մենք մեր սխալներէն է, որ կը սորվինք մեր կեանքի մէջ։ Այո, այո։ Ատենները լաւ բաներ կ'ըլլայ, շատ, շատ ուրախ ժամանակ կ'անցնես բեմին վրայ։ Ատեններ խնդալիք բաներ կ'ըլլայ։ Շատ, լման գիշերը կը նստիս, դուն քու վրադ կը խնդաս, որ ինչու ասանկ եղաւ, գիտես։ Նամանաւանդ մոռնալու պարագային կրնաք որեւէ մէկ բառ մը, ինչպէս որ անցեալ երկուշաբթի հիւրս Գուրգէն Տապաղեանը ինքը ըսաւ, թէ կը պատահի, եթէ մոռնայ, իր հայրը խրատած է, թէ եթէ մոռնաս որեւէ մէկ երգի բառերէն, երգէ, կարեւորը մի կենար։ Շատ ճիշդ է, պէտք չէ դադրիլ կենալէ։ Բառեր մը կրնաս դնել եւ այլն։ Այո։ Հիմա կրնամ քեզի պզտիկ խնդալիք բան մը պատմել։ Լսենք, խնդանք։ Սրահի մէջ ենք, հոթելի մէջ ենք, կը նուագենք, որ Գառնի բենտով ենք։ Կարծեմ նշանտուք էր եւ այլն, բաւական թիւ կայ, ժողովուրդը քեֆի մէջ է, կը պարեն որ եւ այլն, ասանկ անանկ, մենք կ'երգենք որ։ Ուրեմն մեր ետեւը բոլոր հայելի է։ Հիմա մենք չենք նշմարել, որ մեր ետեւը հայելի է։ Մենք փորձերնիս ըրինք, sound check-երնիս ըրինք եւ եկանք, կ'աշխատինք որ գիշերը, attention-նիս ժողովուրդին վրան է, որ քեֆ կ'անցնի որ, ասի պիտի երգենք, անի պիտի երգենք։ Այո։ Հիմա կիները, աղջիկները կը դառնան, կը դառնան, կը նային որ։ Հիմա, անշուշտ կին եւ աղջիկ հայելի տեսնեն է, անպայման պէտք է նայի հայելին, չէ՞։ Ադե։ Ինչու անպայման, փորձառութիւն ունիք, գիտէք։ Անանկ է, նո՞։ Հայելի մը տեսնան, ամա մէկ հատ պէտք է ասանկ նային եւ այլն։ Վայրկեան մը, քովս հայելի մը կայ, վայրկեան մը։ Okay, շատ լաւ է։ Ուրեմն չի նայեն։ 100%-ով այո։ Հիմա շուրջ պարոնողը կը դառնայ կը նայի, կը դառնայ կը նայի, ամէն մարդ կը նայի որ, գիտես, մէկ, երկու, երեք, ինչու կը նային որ, մանաւանդ drummer-ը, drummer-ը նստած է, թմբուկին ետեւն է, կը կարծէ որ բան մը կայ, սխալ բան մը կայ եւ այլն։ Նայեցաք, որ ամէն մարդ հայելիին կը նայի կոր, ինչպէս կը պարեն կոր, ինչպէս կը, մեծ հայելի է։ Նայ կոր։ Ձեզի նայող չկայ, ձեզի ուշադրութիւն ընող չկայ։ Մենք ալ կ'ըսենք, ինչ տպաւորեր են, գիտես, ամէն մարդ մեզի կը նայի կոր եւ այլն։ Հայելիին կը նային կոր։ Ուրեմն այդ բոլորը պարապ էր, իրենք կարեւոր է իրենց պարը։ Լաւ, եթէ այդ երգիչը եւ նուագախումբը չըլլայ, իրենք ալ չեն պարեր, պէտք է ատի նկատի առնէին։ Այո, այո։ Այո, այսպէս միշտ դէպքեր կը պատահի, թէ երբ կը վերյիշենք ետքը, ալ աւելի կը խնդանք, որովհետեւ տպաւորած կ'ըլլայ մեզ, ինչպէս թէ ըսի սկիզբը, որեւէ մէկ բան տպաւորէ, անպայման ետքը կը վերյիշենք։ Դուք մի քանի երգիչներու անուն տուիք եւ ըսիք թէ կ'երգէք այլ տարբեր երգիչներու երգերը։ Այսօր, Ներսէս Ատուրեան, այսքան տարիներէ ի վեր կ'երգէք, ինչո՞ւ անձնական երգերու թիւը շատ քիչ են։ Լաւ հարցում է ատիկա։ Որովհետեւ անձնական երգ մը պիտի ընես նէ, նախ պէտք է որ հանգիստ պէտք է ըլլաս եւ պարապ պէտք է ըլլաս, պէտք է պարպուիս այդ գործին համար։ Միայն երգը ընելով չի վերջանար։ Երգը պէտք է ընես, երաժշտութիւնը պէտք է ըլլայ, recording-ը պէտք է ըլլայ, պէտք է որ video clip ըլլայ, աս ամէն բաները, հիմա ես շատ ունիմ անձնական երգեր, բայց չեմ սփռած, օրինակ։ Ինչո՞ւ։ Ճիշդ ժամը, ճիշդ բանը կը սպասեմ, այսինքն, շիտակ ժամանակը պէտք է ըլլայ, որովհետեւ երգդ ինչչափ լաւ ըլլայ նէ եւ ժամանակը լաւ չէ նէ, այդ երգը բան չառներ, օրինակ, գովասանք չառներ կամ, այո, իր բանին չհասնիր։ Եւ տեսահոլովակն ալ կ'օգնէ երգը աւելի, նամանաւանդ եթէ YouTube ալիքի վրայ պիտի տեղադրուի, աւելի, այո, լսող կ'ըլլայ, աւելի դիտող կ'ըլլայ, աւելի, այո, երգը կը ճանչցուի։ Անշուշտ։ Հիմա մի քանի հատ ունեցած եմ private երգեր եւ անշուշտ YouTube-ի վրայ կան, բայց ոչ սիրային չէ եղած, ընդհանրապես մայրիկի մասին ունիմ, Հայաստանի մասին ունիմ, ունիմ, զաւակի մասին ունիմ, անոնք չեմ սփռած, օրինակ։ Գաւառական երգեր ունիմ, որ բոլորովին նոր են, այսինքն, ինծի կը պատկանին։ Անոնք կը նախընտրեմ, օրինակ, գաւառական երգը պահած եմ, որ օրին մէկը Հայաստան երթամ նէ, կ'ուզեմ Հայաստանի մէջ ընել վիդեոկլիպը։ Օ, շատ լաւ։ Այո։ Գիտես, այո, չեմ ուզեր հիմակուընէ YouTube դնել եւ նկարով։ Չեմ ուզեր, այդ երգը քանի որ լաւ է, լաւ պէտք է վարձատրուի այդ երգը, գիտես, անանկ բաներով։ Ճիշդ ժամանակը կը սպասեմ ըսելով, միշտ այսօր վաղը կը հետաձգեմ, այսօր չեղաւ, վաղը, գալ տարի, միւս տարի արդէն կը տեսնես, որ մազերը ճերմկեր են։ Մենք ըսինք հարցազրույցի սկիզբը 23, 24 աւելի չենք, Ներսէս Ատուրեան։ Սիրտերն, սիրտերն։ Որովհետեւ խօսեցաք դուք անձնականի մասին, դուք ունիք ալբոմ մը, ուշադրութիւնս գրաւեց, եւ ձեր ալբոմի խորագիրն է «Դուն», լսենք «Դուն» խորագրով երգը, ապա հարցումս կը փոխանցեմ։ Դուն սիրուն, շատ սիրուն, աննման աղջիկ ես դուն, չարաճճի նայուածքներով շատերի սիրտը այրում, հետ կը վարվում նասերովը, խելագար ես ինձ սարսում։ Չէի գիտեր, թէ այսպէս սիրտս պիտի կախարդես, անքուն արթուն գիշերները քո մասին միշտ երազում։ Ու տանջուելով գիշերները, կանգնած ճամբիդ սպասում։ Այո։ Անպայման, անպայման Արաքս յայտագրէն ետքը զանգէ, խօսինք, կազմակերպենք այս պարահանդէսը, որպէսզի հրաւիրենք Ներսէս Ատուրեանին։ Քէֆ պիտի ընենք բոլորս միասին։ Քէֆ, քէֆ, քէֆ։ Ո՞ւր ես, արդեօք ո՞ւր ես դուն, երգելով քեզ եմ կանչում, սրտիս դուռը բաց եմ արել, արի մօտս իմ գրկում։ Կեանքիս կէսը դու ես եղել, ուրիշ ոչինչ չեմ ուզում։ Չէի գիտեր, թէ այսպէս սիրտս պիտի կախարդես, անքուն արթուն գիշերները քո մասին միշտ երազում։ Ու տանջուելով գիշերները գաղտնաճամպիդ սպասում։ Ժամանակին Ներսէս Ատուրեանը շատ լաւ գիտէր, թէ երբ աս երգը պիտի երգէ, Փիեռը լաւ պիտի սորվի եւ ինծի պիտի երգէ։ Ուրեմն, եթէ ամբողջովին պիտի լսենք, վստահ երկար ժամանակ կ'ուզենք, բայց դեռ խօսելիքներ ունիմ Ներսէս Ատուրեանին հետ։ Ուրեմն լսեցինք «Դուն» խորագրով երգը, ալպոմն ալ կ'ընդգրկէ նոյն անունը, «Դուն» անունը, որ ութը երգերէ կը բաղկանայ։ Ալպոմին վերջին երգն է, ըսեմ, ոչ թէ նկարը տեսնենք, որու համար է։ Ի՞նչ իմաստ ունի ձեզի այս նկարը։ Ասի իմաստ ըսես նէ, իմ սիրելի եղբայրս է, ողորմած եղած է, իրեն համար ըրած է այդ երգը, վերջին երգը, Աստուած հոգին լուսաւորէ, եւ արդէն իր մահուան տարելիցն էր երկու օր առաջ։ Այո, կը տեսնենք Սարգիս Ատուրեան, ծնած է 1983 թուականին եւ մահացած է 2005 թուականին, ճի՞շդ է։ Այո։ Եւ դժբախտաբար դուք կորսնցուցած էք ձեր եղբայրը փոքր տարիքին։ Ի՞նչ յիշատակներ ունիք Սարգիս Ատուրեանի հետ, որ կ'ուզէք յիշել, խօսիլ եւ իր հոգին կը լսէ։ Աստուած հոգին լուսաւորէ, խաղաղ ննջի։ Մէկ բան մը կայ, որ հիմա կարծեմ, վերջերս եղբայրս ալ սկսած էր երգի, մյուզիքի բան ընել, երգել, քանի տուն կու գար երգեր, իրեն ես բան կ'ընէի, որ կ'ըսէի, որ այսինքն, եկուր օր մը փորձ ըրած ատենս, եկուր երգէ եւ այլն, կ'ըսէր ոչ, կ'ուզեմ ինքն իրեն տունի մէջ երգէր, բայց չէր ուզեր public-ի մէջ ընել, լաւ ձայն ունէր նորէն, ողորմածը։ Մէկ բան մը կայ, որ հետ չեմ մոռնար, օր մը վրան բարկացայ, այդ բարկանալը մինչեւ այսօր կը յիշեմ եւ միտքէս չելլեր, այսինքն։ Ընկերուհի մը ունէր։ Ընկերուհին այլեւս հիւանդ էր մը, ինչ էր եւ այլն, չեմ գիտեր։ Տունը 24 ժամ Փոլին երգը կը դնէր, Փոլը մէկ հատ երգ մը ունէր, որ «Լսել ես, հիւանդ եմ, եկել եմ քեզ այցի», Փոլին երգերէն։ Այդ երգը անչափ որ կը դնէր, ալ օր մը բարկացայ վրան, բաւէ, լսել ես հիւանդ եմ, լսել ես հիւանդ եմ, առտուէն մինչեւ իրիկուն հիւանդ եմ, մտիկ կ'ընենք եւ այլն, եւ անշուշտ մինչեւ այսօր սիրտի բան ունիմ, որ ինչու անանկ բարկացեր եմ, ըսած եմ իրեն, եւ ինքն ալ խօսք մտիկ կ'ընէր։ Տարիքով շատ փոքր չէ ինձմէ, 4 տարի է տարիքնիս, շատ խօսք մտիկ կ'ընէր։ Ինչ որ կ'ըսէի, այսինքն կ'ընէր, խօսք մտիկ կ'ընէր։ Չգիտնամ, Սրտի խայթ է այսօր ձեզի այդ բարկանալը յիշելը։ Ինչպէս շատ։ Սրտի խայթ է ձեզի, այսինքն ցաւ կը պատճառէ՞։ Այո, այո, սրտի, այո, այո։ Սրտի խայթի պէս է ատի ինծի, որ անանկ բան մը ըրած եմ ըսելով իրեն, չգիտնամ, Չի վայելեցիք իրեն, որովհետեւ շատ փոքր տարիքին մահացած է, չի կրցաք այդ եղբայրութիւնը վայելել, բայց որովհետեւ, ինչպէս ըսիք, հաւանաբար սրտի խայթ էր կամ ցաւ պատճառած էր, «Դուն» ալբոմ խորագրով, ալբոմին վերջին երգը։ Այս երգը քեզ եմ երգում, եղբայրս, ու չգիտեմ դու որտեղ ես, եղբայր անթիվ։ Այս երգը քեզ եմ երգում, եղբայրս, ու չգիտեմ դու որտեղ ես, եղբայր անթիվ։ Ով կիմանայ ну, որտեղ ես, ու չգիտես ես որտեղ եմ։ Երազում եմ այն օրուան ես, որ դու նորից հետս լինես։ Երազում եմ այն օրուան ես, որ դու նորից հետս լինես։ Ահաւասիկ Ներսէս Ատուրեանը կ'արտայայտէ իր զգացումը իր եղբօր, իր ձայնով, սոյն երգով, որ նուիրած է Սարգիս Ատուրեանին։ Բաւարարուած չէ, այլ երգեց «Անգին եղբայր»։ Անգին եղբայր, հոսում եմ քեզ ասելու, բարի խրատներ տալու, բարի խրատներ տալու։ Ինձ ըսիր, անգին եղբայր, հոսում եմ քեզ ասելու, բարի խրատներ տալու, բարի խրատներ տալու։ Երգի նախադասութիւնը կ'ըսէ՝ «Անգին եղբայր, խօսք ունիմ ասելու»։ Նախքան նիւթը փակելը, այսինքն վերջանալը, եթէ խօսք ունիք ըսելիք այս վայրկեանին, որ բնաւ ըսած չէիք ձեր եղբօր Սարգիս Ատուրեանին, ի՞նչ կ'ըսէք։ Կ'ուզէի հիմա որ քովս ըլլար, անշուշտ, պիտի ամէն ինչս պիտի ընէի, որ իրեն ապագան լաւ ապագայ մը ունենար։ Եւ վերջապէս եղբայր է, գիտես, ամենալաւն ու բարին կը ցանկաս, կ'ընես եւ այլն։ Այնքան լաւ ցանկացած եմ, որ արդէն ուզած էի, որ Գանատա փոխադրուիլ, եւ ամէն ժառանգը, որ ինչ որ ունէր իմ հայրս, մայրս, իրեն մնար, որ ինքը հանգիստ կեանք մը ունենար անտեղ։ Բայց քանի որ մեր քաղաքներուն մէջը, այո, կամ ժառանգական պէտք է ըլլայ տունդ, որ կարենաս ապրիլ, կամ շատ դրամ պէտք է ունենաս, որ կարենաս ապրիլ։ Այդ բանը նոյնիսկ մտածած էի իրեն համար, այսինքն, որ ես կը ձգեմ, կ'երթամ ուրիշ քաղաք, օտարութեան մէջ, չեմ գիտեր իմ ապագաս ինչ պիտի ըլլայ, բայց վստահ որ աւելի լաւ պիտի ըլլայ ըսելով, բոլոր ժառանգը անանկ ձգած էի, արդէն բախտը չեղաւ։ Լսեց ինքը, վստահ եմ լսեց, արդէն միշտ ձեր մօտ է, միշտ ձեր հետն է, որովհետեւ իրենք ֆիզիկապէս մեր հետ չեն, այլ միշտ հոգիով մեր հետն են, ըլլայ հայր, ըլլայ եղբայր կամ որեւէ մէկ ննջեցեալ անձ, Աստուած հոգին լուսաւորէ, վստահ եմ թէ լոյսերու մէջ ինքը կը ննջէ եւ շատ հպարտ է ձեզմով։ Արդեօք ձեր եղբօր մահը ձեզի հաւատքէ հեռու պահե՞ց, որովհետեւ մենք գիտենք թէ որեւէ մէկ սիրելիի կորուստը ընդունելի չէ մեր մօտ, կ'ըսենք անընդունելի է։ Շատեր հաւատքէ հեռու կը մնան, շատեր կը բարկանան, թէ Աստուած ինչու այդ անձը զատեց իր մօտ անդի աշխարհ տանելու համար։ Արդեօք Սարգիս Ատուրեանի մահը այդպէս միթէ պատահեցո՞ւց ձեր կեանքին մէջ, հաւատքէ հեռացա՞ք կամ Աստուծոյ հետ առիք տուի՞ք, հարցուցի՞ք ինչու։ Շատ աղուոր հարցում էր ասի, որովհետեւ ըսածիդ պէս պատահեցաւ, պատահած է, եղաւ, որովհետեւ հիմա անչափ հոգեւորական դաստիարակութեան տակ, պզտիկուց, մինչեւ այդ տարիքը, որ հասաւ, որ եղբայրս մահացաւ, տեղ մը եկաւ, որ ըսածիդ պէս բան եղայ, հեռացայ կրօնքէ, այսինքն, որ ինչու ասանկ պէտք է ըլլար։ Սկսայ սխալ բաներ խօսիլ, որ գացիր եկար միայն եղբայրս մխիթար ըսելով եւ այլն, ասանկ բան, եւ այլն։ Անանկ բաներ եղաւ, անցուցի։ Բայց վերջը մէկ բան ունիմ, որ ես բան մը պատահի նէ իմ կեանքիս մէջը, կրնամ ես ինծի դարմանել, քանի որ ես ինծի շատ կը խօսիմ։ Այդ առաւելութիւնը ունիմ, որ բան է։ Ետ վերջը անդրադարձայ, սխալս անդրադարձայ, անշուշտ, պէտք չէ որ անանկ բաներ ընէի, պէտք չէ որ անանկ բաներ ըսէի։ Ետ առաջուայ պէս եղայ, այսինքն, եւ աղօթքով հաւատացեալ անշուշտ։ Այո։ Բայց պատահեցաւ շրջան մը, որ Շատ նորմալ է։ Հեռու մնացի։ Շատ նորմալ է, շատ, շատ։ Այսօր հոգեւորական երգերը ի՞նչ ազդեցութիւն ունին ձեր վրայ։ Խրախճանքային չենք խօսիր, ալ հոգեւորական եկեղեցական երգերը, շարականները, ի՞նչ ազդեցութիւն ունին ձեր վրայ։ Իմ կարծիքովս հոգեւորական երգերը քեզի հոգիդ հանգիստ կը պահէ։ Թերապիա։ Այսինքն, երբ որ կը լսես շարականներ, եկեղեցական աղօթքները եւ այլն, վայրկեան մը, ասենք, տարբեր զգացումներու մէջ կ'ըլլաս, կը հանգստանայ, մէջդ կը հանգստանայ միայն պարզապէս, գիտես, անոր համար է, աղօթքը սնունդ կու տայ հոգիին, որ երիտասարդ պահէ կամ առողջ պահէ ըսելով, մանաւանդ ես եթէ իմ ծնած մեծցած եկեղեցիս մէջ ըլլամ նէ մանաւանդ, այդ բաները շատ աւելի պիտի զգամ։ Հիմա անշուշտ շատ, շատ հեռու ենք, բայց ատեններ նկարը նոյնիսկ տեսնամ նէ, ինծի բան կու տայ, որ, օ, այսինքն, իմ երիտասարդութիւնս, մանկութիւնս, ամէնը աս եկեղեցիին տակ անցուցած եմ։ Գիտես, ատ բանը կու տայ ինծի, հանգստութիւնը կու տայ, կը պատճառէ։ Իսկապէս թէ դուք շատ տաղանդաւոր էք, որեւէ մէկ ձեւով որ կ'երգէք, Ներսէս Ատուրեան, կը տպաւորէք եւ կը ներշնչուին ձեզ մտիկ ընողները։ Ինչո՞ւ այսպէս կ'ըսեմ, որովհետեւ ոչ թէ միայն խրախճանքային կամ այլ տարբեր երգերով ներշնչուած են, սիրած են ձեզի, այլ Հաւատամք ի մի Աստուածի, Հայրն ամենակալ, արարիչ երկնի եւ երկրի, երեւելեաց եւ աներեւութից։ Եւ ի մի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծոյ, ծնեալն Աստուծոյ միածին, այս ինքն էութենէ Հօր։ Աստուած Աստուծոյ, լոյս ի լուսոյ, Աստուած ճշմարիտ Աստուծոյ ճշմարտէ, ծնունդ եւ ոչ արարած։ Նոյն ինքն է բնութենէ Հօր, որով ամենայն ինչ եղեւ յերկինս եւ ի վերայ երկրի, երեւելիք եւ աներեւութից։ Որ աղագս մեր մարդկան եւ վասն մերոյ փրկութեան, իջեալ երկնից մարմնացաւ, մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս ի Մարիամայ Սրբոյ Կուսէն Հոգւովն Սրբոյ, որով էալ մարմին, հոգի եւ միտս եւ զամենայն որ ինչ եւ ի մարդ, ճշմարտապէս եւ ոչ կարծեօք, չար չարեալ, խաչեալ թաղեալ, յերրորդաւուր յարուցեալ, եւ ելեալ յերկինս նովի մարմնովն, նստաւ ընդ աջմէ Հօր։ Գալոց եւ նովի մարմնովն, եւ փառօք Հօր ի դատել զկենդանիս եւ զմեռեալս, որով թագաւորութեան ոչ քո վախճան։ Հաւատանք եւ ի Սուրբ Հոգին, յանեղն եւ ի կատարեալ, որ խօսեցաւ օրէնս եւ մարգարէս եւ աւետարանս, յորէջն ի Յորդանան, քարոզեալս առաքեալն եւ բնակեցաւ ի սուրբսն։ Հաւատանք եւ ի մի միայն ընդհանրական եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստանն յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, արքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենականց։ Ուզեցի, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, բաժնել ձեր հետը սփռելով «Հաւատամք ի մի Աստուած», այս սուրբ «Հաւատամք ի մի Աստուածը», որ Ներսէս Ատուրեանը ինք մեկնաբանած էր։ Ե՞րբ կ'աղօթէք, միայն նեղութեան կամ ուրախութեան ատեն։ Ընդհանրապէս ես ամէն առտու գործի գացած ատենս, օթոյին մէջը ունիմ Տէր Ողորմեան, ունիմ Հաւատամքը, որ Օնիկ Տինչեանը երգած է, ունիմ մի քանի աղօթքներ, անոնք միշտ կը դնեմ մինչեւ գործի հասնիմ։ Արդէն մտիկ կ'ընես, ատի արդէն քեզի օրուայ կը պատրաստէ, որ, այո, որ ինչպէս պիտի անցնի եւ այլն, ասի ատի։ Աղօթքը կամ շարականները կամ այդ եկեղեցական երգերը թերափիա մըն են մեր հոգւուն։ Այո, որեւէ մէկ ժամանակ, որ ուրախ ենք կամ նեղուած ենք, պէտք է միշտ մտիկ ընենք։ Ես շատ սիրեցի, թէ ըսիք ձեր ինքնաշարժին մէջ առաւօտ, երբ ձեր գործին ուղին էք, կը լսէք այսպիսի երգեր, որովհետեւ այս մէկը ուժ կու տայ, աւելի յոյս կու տայ եւ ուրախութիւն կու տայ, որովհետեւ Աստուած յոյս է, Աստուած ուրախութիւն է եւ Աստուած սէր է, եւ Աստուած միշտ ձեր ուղին լուսաւորէ, Ներսէս Ատուրեան։ Ուզեցի այսպէս գեղեցիկ ձեւով մեր հարցազրոյցի աւարտին հասնինք, որովհետեւ երբ լսեցի, անկարելի էր, թէ ես ալ նոյն ժամանակ չի սփռեմ եւ մեր ունկնդիրներն ալ լսեն եւ գիտնան, թէ դուք ինչպէս ոչ թէ միայն ճոխ կամ հանդարտը կը մեկնաբանէք, այլ այսպէս բարձր ոճով, բարձր զգացումով է որ կը տրամադրէք, որովհետեւ Աստուած է որ ձեզի կ'օգնէ միշտ։ Թող օգնէ Աստուած բոլորին։ Անշուշտ, ամէն։ Իսկ եթէ կ'ուզեմ ձեզմէ գիտնալ, ըսիք թէ պատրաստ երգեր ունիք, կը սպասէք Հայաստան մեկնիլ, որպէսզի տեսահոլովակ նկարահանէք։ Երգերէ զատ արդեօք ի՞նչ ծրագիրներ ունիք ապագայի գալիք շաբաթներուն կամ ամիսներուն կամ ապագայի ծրագիրներ, որ արդէն դուք ծրագրած էք եւ կ'ուզէք գործադրել զանոնք։ Հիմա ծրագիրներ ունիմ, այո, երգի վերաբերեալ, մյուզիքի վերաբերեալ։ Ունիմ հիմա նորէն, երկու երգ մը նորէն ունիմ, որ կը պատրաստեմ։ Շատ լաւ։ Հայերէն։ Հայերէն։ Հայերէն երգ։ Նորէն պատրաստողը Հովիկն է։ Մէկ հատը արդէն արաբերէն եւ հայերէն բան է, միքս է։ Անշուշտ իմ անձնական երգս չէ այդ մէկ հատը։ Okay. Իսկ միւսը անձնական է, անձնական երգ է։ Okay. Այս անգամանը քիչ մը ճոխի վրայ է, աս մոդեռն երգերէն է։ Շատ լաւ, անամբեր կը սպասենք, մենք ալ կը սփռենք, ինչու չէ։ Այո, իսկ գործերու մասին պրոժե ունինք, այսինքն, հիմա երկու գործի մասին նորէն Մոնրեալի մէջ պիտի, Աստուած ուզէ նէ, եթէ որ ամէն ինչ կարգին երթայ, նոր տարուայ խրախճանք մը ունինք։ Շատ լաւ։ Առաւել Զատկուայ խրախճանք մը ունինք, անոնց կը պատրաստուինք։ Եւ յուսանք Արաքսին հետ խօսելէն ետքը Լոս Անջելես ալ ունենաք նոյն ժամանակ։ Անպայման, անպայման, ինչու չէ, կ'ըլլայ։ Նախքան վերջին խօսքը լսելը ձեզմէ, պէտք է նամակներ կարդամ, որովհետեւ անդադար կը տեսնեմ, թէ կը գրեն եւ նոյն նամակը մի քանի անգամ կը կրկնուի, հաւանաբար կը կարծէին, թէ չեմ տեսներ։ «Հաւատամք ի մի Աստուածի» համար բրաւոներ շատ կան, Ներսէս, վարձքերնիդ կատար, սիրելի Ստեյսի եւ բոլոր անձնակազմ, ինչպէս նաեւ Ներսէս Ատուրեան, ձայնդ անսպառ, Ներսէս ջան, ապա շատ զգացումներ են, մեր հոգիները հանդարտեցուց սիրելի Ներսէսը, կ'ըսէ Անահիտ Հովակիմեանը, Amen to our Jesus Christ, ապա Բրավո, Սթեյսի, քո աշխատանքի համար, մեզ ծանօթացնում ես նման տաղանդաւոր երգիչների հետ, ծանօթացնում նրանց արուեստին եւ կենսագրությանը, որ այսօր լաւ ծանօթացան ձեզի, Արեւահատ Մուսախանեան, Amen, Jesus, Hallelujah, Amen, Աստուած պահէ ձեզ, Սիրուն Գիւրիւնեանը կ'ըսէ, Գոհարը գրած է. Ներսէս Ատուրեան ջան, շատ եմ սիրում, արձագանքրել եմ ամբողջ հոգով, սրտով, առում ենք։ Ձեզ բոլորը կը սիրեն։ Այս աղօթքը, Սիրուն Գիւրիւնեանը կ'ըսէ, այս աղօթքը ես քովս առի արդէն Facebook-էն, ապա, շնորհակալ եմ, Աստղիկ Գալուստեան, շատ շնորհակալ եմ այս գեղեցիկ խօսքին համար։ Աստուած օրհնէ ձեզի, Լիզա Շահինեանը, ապա, amen, amen, բրավո, բրավո, հրաշալի Ներսէս Ատուրեան, ձայնդ անսպառ, կ'ըսէ Լուսինը, ամէն, յարգելի Ներսէս, Արեւահատի կողմէ, ան ինչ խօսքեր որ դուք ըսած էիք, ապա, առողջութիւն բոլորին, ձեզի, ձեր ընտանիքին, այս երգը ես տարածել եմ արդէն, կ'ըսէ Արեւահատ Մուսախանեանը, շնորհակալութիւն, բրավո Ներսէս, վայրկեան մը։ Ապա ամէն, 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 շնորհակալ եմ։ Այս որքան գրած էք։ Ճիշդ է, Ներսէսի խօսքը հոգեւոր երգերի մասին, այո, հանգստութիւն է ներշնչում մեզ։ Ապա լաւ երգ է, Անգին եղբայրը, կեանքում վատ օր չունենաս, իմ օճախի անմար կրակ, կ'ըսէ բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը։ Իմ քեռիիս աղջիկին տղան է, հիմա չեմ կրնար ըսել, շատ դժուար էր, կ'ըսէ Մանուշակ Կարանեանը, ան ինչ որ պատահած էր։ Ռաֆիկ Եւօղլանեանը կ'ըսէ. «Աստուած հոգին լուսաւորէ, սիրոյ յիշատակը մնայ անթառամ, բարեսիրտ, խոնարհ, հոգիդ մնայ միշտ պայծառ, brother, աննման ես դուն»։ Ահաւասիկ Ռաֆին կը պատասխանէ։ Thank you. Շնորհակալ եմ այդ գովասական խօսքերու համար, ինծի կը ներէք, եթէ չի կարդամ, առ ի յարգանք հիւրիս պէտք է իր նամակները կարդամ։ Ձեր եղբօր համար շատեր գրած են, Աստուած հոգին լուսաւորէ, դիւրին չէ եղբայր կորսնցնելը, այո։ Պատճառը կ'ուզեն գիտնալ, կ'ուզէ՞ք յիշել կամ կը նախընտրէք անձնական մնայ։ Գրած են, գրած են, շատ երիտասարդ մահացած է, ի՞նչ է պատճառը։ Գործի արկածով, աքսիդան էր գործի մէջ, որովհետեւ պապաս բաներ ունի, վինջ ունի, վինջի, crane, վինջի վրայ կ'աշխատէր, վինջեր ունի եւ forklift-եր, այդ գործով կը զբաղուէր։ Այո։ Եղբայրս երբ որ զինուորութիւն լրացուց, ուզեց իրեն աւելի push ընել, որ գործը իրեն վերջը ստանձնէ ըսելով։ Ինքը շարունակէ իր գործը եւ այլն։ Օր մը ասանկ գնաց առտու կանուխ, forklift մը կար, որ պէտք էր մէկու մը տար եւ այլն, անանկ բան մը կար, պէտք է յանձնէր կամ ինչ ընէր եւ այլն։ Այդ forklift-ը բարձրացուցած ատեննին, cable-ը կտրուեցաւ, գետին ինկաւ եւ անմիջապէս վրան դարձաւ։ Forklift-ի աքսիդանով եղաւ, ինչ որ եղաւ։ Գործի արկածով։ Այո, մինչեւ հիւանդանոց հասցնեն արդէն, դժբախտաբար արդէն, այո։ Ահաւասիկ, Լիզա, պատասխանը ստացար, որովհետեւ Ներսէս արդէն բացատրեց, Աստուած հոգին լուսաւորէ, յիշատակը միշտ անթառամ մնայ։ Սիրունն ալ հարցուցած էր, Սիրուն Գիւրոյեան ահաւասիկ պատասխանը փոխանցեց, բարեւներս, Ան Տարաքչեան, բարեւներ Նահապետեան Աւստրալիայէն, բարի եկար յարգելիս, շատ տխուր երգ էր, կ'ըսեն, որ լսեցին, եղբայրս իմ երգը, որ քիչ առաջ սփռեցի, Աստուած հոգին լուսաւորէ, իսկապէս տխուր էր։ Ախ, ախ, սիրելի Ներսէս, այսինչ խորհրդալի երգ մըն է, Աստուած հոգին լուսաւորէ Սագոյին։ Մանուշակ Քարանեանը հաւանաբար կը ճանչնայ։ Ապա շնորհակալութիւն ձեր բոլորին անշուշտ, շատ յուզիչ էր երգը, կ'ըսեն, բայց իմաստալից է, հոյակապ է, գիտէ թէ որքան կը սիրէ իրեն իր եղբայրը եւ կը ներէ քեզի, սիրտդ հանգստացուր Ներսէս Ատուրեան, այդպէս գրած է Անին։ Ապա հոս ուրիշ նամակ մը կար, Լուսին Հալաճեանը գրած է, Հալէպէն Տիգրան Քերոբեանը բարեւ ունի, իրեն հաճիս ըսէ Սթեյսի։ Այդպէս որ ձեզի բարեւ ունի Տիգրան Քերոբեանը։ Շատ շնորհակալ եմ, շատ մերսի։ Հասցուցի։ Բարեւս փոխանցեմ, յուսամ կը հասնի Տիգրան Քերոբեանին։ Հասցուցի։ Thank you, thank you very much. Արեւահատ Մուսախանեանը կը հարցնէ՝ Յովիկ Ատուրեանի բարեկա՞մն է Ներսէս Ատուրեանը կամ որեւէ մէկ կապակցութիւն, ազգականութիւն ունի՞ք։ Կարծեմ մեծ հայրերը, մեր մեծ հայրերը իրար հետ բան ունին, ազգականութեան կապ մը կայ։ Ազգականութիւն ունին։ Այո։ Բայց մենք կրնալ ալ երրորդ generation ենք կամ բան մըն ենք, այո, անանկ բան մըն։ Մայստրօ Յովիկ Ատուրեանը արդէն եղած էր իմ հաղորդաշարի հիւրս 2024 թուականին։ Անահիտ Յովակիմեանը կ'ըսէ. «Այո, շատ ճիշդ կ'ըսես, Ապրիս, կը քաջալերեմ, յարգելի Ներսէս Ատուրեան, նոր սերունդի երիտասարդութիւնը, որ կ'երգեն իրենց գեղեցիկ ձայներով մեր տաղանդաւոր երգիչներուն երգերը եւ կը ողջցնեն այդ գեղեցիկ հին երգերուն, որուն անուանի եղած է։ Nerses is one of the greatest Armenian diaspora singers», Ճոճօ Թեփիրճեանի կողմէ։ I agree, Ճոճօ։ Ճոճօ Թեփիրճեանը Մոնրէալի ամենալաւագոյն keyboardist-ն է, by the way, ըսեմ։ Բարեւներ իրեն։ Այո, բարեւներ իրեն։ Լաւերէն է, յարգանքներս Ճոճոյին։ Շատ ճիշդ գրած է, «You're one of the best»։ Եւ իսկական այդպէս է։ Ուրեմն Լուսինը կ'ըսէ, անշուշտ հասաւ ձեր բարեւը, որ դուք կ'ուղարկէք Տիգրան Քերոբեանի, ապա վերջին մի քանի նամակը. «Հոյակապ անձ, հոյակապ ձայն ունի իմ ընկերս Ներսէսը», Գեւորգ Գունդակչեանի կողմէ։ Իսկ բրավօ, բրավօ, վարձքերնիդ կատար, Սթեյսի եւ Ներսէս Ատուրեան, շնորհակալ ենք։ Մաղթեմ ձեր թուղթերը շատ արագ ըլլայ, որպէսզի Աւստրալիա գաք եւ ձեզի հոն տեսնենք։ Ահաւասիկ հրաւիրեցէք, Անի Ադիլեան հրաւիրեցէք։ Անի Ադիլեանը Տիկնանց միութեան անդամ է, վստահ ինք ունի իր ճանչուորները, վստահ, եթէ Անի այդպէս լուրջ ծրագիր մը կայ, իմացուցէք ինծի, ես անմիջապէս Ներսէսին կը խօսիմ եւ իրար թիւ կը փոխանցէք եւ այդպէսով կապի մէջ կը մնաք։ Պատրաստ է։ Ահա, Ներսէս Ատուրեան պատրաստ է Աւստրալիա մեկնելու, եթէ ծրագիր մը անպայման կայ, Անի Ադիլեան, ինծի իմացուր, որպէսզի ես ալ իրեն ուրախութեամբ իմացնեմ։ Որքան նամակներ կարդամ, աւելի հրաւէրներ պիտի ըլլայ, ինչու չէ։ Վարձքերնիդ կատար, սիրելի Սթեյսի եւ սիրելի Ներսէս, յարատեւ յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի, շատ հաճելի յայտագիր եւ հարցազրոյց էր Անի Քեչելեանի կողմէ։ Շատ զգացումներ են մեր հոգիները հանդարտեցուց մեր սիրելի Ներսէսը։ Եւ վերջին երկու հատը, շատ գեղեցիկ յայտագիր է, վարձքերնիդ կատար, սիրելի Սթեյսի եւ Ներսէս Ատուրեան, ինչպէս նաեւ անձնակազմի անունները յիշած են՝ Նելլին, Փիերը եւ Հրակը։ Ռիտա Պրուդեանը կ'ըսէ. «Հոյակապ ձայն, յաջողութիւն ձեզի, Ներսէս Ատուրեան»։ Այս որքան ուրախացուցին մեզի այս նամակներով, այդպէս է։ Շատ շնորհակալ եմ բոլորին, բոլոր գրողներէն, բոլոր like ընողներէն, դիտողներէն։ Վստահ։ Իսկ եթէ մեծ շնորհակալութիւն, Սթեյսի ջան, քեզի, որ այս գեղեցիկ պրոգրամը շինած ես, եւ յարատեւ յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Շնորհակալ եմ ձեզի, որ դուք հրաւէրս ընդունեցիք, իսկ ձեզ սիրողներուն, հետեւողներուն, երկրպագուներուն եւ այսօր անդադար գնահատելի նամակ գրողներուն ի՞նչ ունիք ըսելիք, մէկ, իսկ հարցումին երկրորդ բաժինը՝ համայն հայութեան, որեւէ մէկ երկրի հայ, երբ համայն կ'ըսեմ, մենք զարտուղութիւն չունինք, որովհետեւ հայը հայ է, ի՞նչ զգացումներով խօսքեր ունիք։ Այս հարցումը երկու բաժինէ կը բաղկանայ, հրամմեցէք։ Առաջին հարցումին պատասխանեմ, կը մաղթեմ բոլորին ամենակարեւորը առողջութիւնն է, առողջութիւնը թող գայ, մնացածը ամէն ինչ կու գայ, ատի պէտք է չմոռնանք։ Այո։ Կեանքի յաջողութիւն, միշտ յառաջդիմութիւն, քանի որ ամէն անձ մը, երբ որ ստեղծուած է, բանի մը համար ստեղծուած է, թալենտ մը պէտք է ունենայ։ Այո։ Այդ թալենտին վրան պէտք է միշտ աշխատի եւ ինքզինք առաջացնէ, անանկ է որ մենք իբր հայ, ամէն մէկը իր թալենտը մէջտեղ բերելով, որ կրնանք որ այսչափ գոյատեւել եւ ասանկ մակարդակներու հասնիլ։ Այո։ Իսկ երկու, մեր հայ ժողովուրդին իմ փափաքս է ասիկա անձնական, որ պիտի ըսեմ, երբեք զատողութիւն չի դնենք իրարու, իբր միութիւններու, իբր որեւէ մէկ քաղաքի, օրինակ, ես հալէպահայ եմ, ես լիբանանահայ եմ, չընենք, քանի որ բոլորս հայ ենք։ երբ որ միանանք, մէկ բռունցք ըլլանք, շատ զօրաւոր ազգ ենք աշխարհի վրայ, շատ զօրաւոր ենք։ Յուսամ աս ձայնս կը հասնի բոլորին։ Կը հասնի։ Եւ մնանք միշտ հայ։ Հրաշալի, շատ գեղեցիկ նամակ էր եւ շատ գեղեցիկ տեղին խօսք էր։ Հայ երգի սպասարկու երգիչ Ներսէս Ատուրեան, շատ հաճելի էր ձեզի աւելի լաւ ծանօթացնելը ձեր երկրպագուներուն, շատ հաճելի էր իմանալ ձեր առաջին նախաքայլերը մինչեւ ցարդ ինչ յաջողութիւններ ունիք, ինչ ապագայի ծրագիրներ ունիք, յաջողութիւն, կանաչ ճանապարհ, Աստուած միշտ ձեր ճամբան լուսաւորէ, յաջողութիւններով լի ըլլայ, եւ վստահ եմ, թէ որեւէ մէկ նորութիւն եթէ ըլլայ, արդէն Անի Ադիլեանը հիմա կը գրէ, we will keep in touch Ավստրալիայի համար։ Ուրեմն պատրաստուինք, թէ երկու հատ քէֆ պէտք է ըլլայ անպայման, մէկը Ամերիկա, երկրորդը մինչեւ Ավստրալիա։ Սիրով կ'ընկերակցինք, բայց եթէ մօտ ըլլայ, նորէն ալ Աստուած գիտէ, Աստուած ինչպէս որ կը որոշէ, այդ մէկը կ'ըլլայ, դժուար բան չի կայ այն ատեն, որ իրար նեցուկ կ'ուզենք կանգնիլ մենք բոլորս հայերը, ուրեմն ոչ մէկ բան դժուար չի կայ, եւ ես հակառակ եմ, երբ ըսեն դժուար է։ Ոչ մէկ բան դժուար է, եթէ մենք ցանկութիւնը ունենք սորվելու եւ գործադրելու։ Շատ ճիշդ։ Ուրեմն դարձեալ հայ երգի սպասարկու, սիրուած երգիչ Ներսէս Ատուրեան, մենք պիտի լսենք դարձեալ ձեզմէ երգ մը, պիտի փակենք այսօրուայ հարցազրոյցը ժպիտով, յոյսով, որպէսզի նոր, եթէ գործեր ունենաք, նոր ապագայի ծրագիրներ ունենաք, ես ալ սիրով կը հաղորդեմ այդ բոլորը։ Բարի եկած էք դարձեալ եւ ցտեսութիւն։